Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabay, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di 1% cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor 10% cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira Airtec so tinele. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hum, bo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e cu domina Y un poco compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Pick and choose, skohe bo mee un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na caminda. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aruba, Den luna di juli, vakansi grandi, Expiritours hunto cu Facilito ta hiba bo Colombia. Sí, bishita varios ciudad pafó di Bogotá pa asina disfruta di naturalesa y tambe aventura, bishitando entre otro Guatavita, Ráquira, Tabio, Teño, Tequendama, Villa de Leyva, Zipaquirá y hopi mas. Lo tin diferente actividad cu transporte inclui, desayuno inclui y diferente evento, entre otro un welcome party cu DJ, un closing party cu DJ y hopi mas. E fechanan exacto lo ta djaweps 11 di juli pa djaweps 18 di juli. Nos lo ta bulando buelo directo pa Bogotá y cu transporte lo move pa e diferente ciudadnan. E estadia lo ta comparti den dos ciudad, tanto un hotel campestre den Guatavita y tambe un hotel moderno den Chia. Tuma contacto cu Expiritours pa mas informacion pa asina bo tambe ta parti di e tremendo trip aki pa Colombia. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Aruba Victory Extreme Fighting Championship ta anuncia Djeshete pelea confirma! Un anochi cu tres title fight directamente for di Paraguay Federico Torres ta bay topa for di Aruba The Golden Boy Clayton Raven y nos co-main event djanochi directamente for di Santo Domingo Carlos El Matador Matos enfrentando for di Aruba Damian Baba Yaga Bina y nos main event djanochi Johan. Tiro, The Bull, Buyee! Pa bo mesanan VIP na D22, e parti general y ringside na tur e ritz aki na Aruba. Aruba, nos ta warda bo dia 29 di juni pa e evento di MMA di mas grandi di aña 2024. Welcome to VXFC. Luna di locura, ban cas cu ne, Lotto cinco mi ta bay gane. Cumpra dos set di number haña un loco gratis. Luna ki ta loco loco, cu Lotto cinco bo pa bo ganele. Loco loco, ay cu ticket gratis bo por hañele. Ay ta luna di locura, Lotto cinco, cumpra dos haña un gratis. Cu Lotto cinco, ban pura, te luna aki, loco loco nos ta gane. Ay ta luna di locura, cu Lotto cinco. Pa mas informacion bishita nos pagina social. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Hey Matilda, kon bañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon bañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon bañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Impact Hub Aruba, University of Aruba, Chamber of Commerce Aruba, and the Ministry of Economic Affairs presents OSTA 200 Incubator. Join OSTA 200 Incubator. Turn big dreams into your reality. Whether you're starting a new business or expanding your existing company, enroll to gain knowledge and get a chance to win a startup or scale up funding. Visit osta200.com for more information on how to enroll. Powered by Web Aruba NV, Seatel Aruba NV, the Aruba Tourism Authority and CNO. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta e mas cerca di bo! Jonan ban come un rato, ban come dushi, mi kier recorda bo ariba Red Fish. Ora bon, cu Red Fish ta habri tur dia cu excepcion di djaluna. Djaluna nan no ta habri, pero den otro dianan bo ta bay fo'i merdia caba bin saboria un bon cuminda, un sopi di pisca, un calco crioyo, filet di pisca, mochi di jampou, tur ta warda bo aya na Red Fish. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Na Aroneis bo ta haya bo kuminda pa solamente diesun sinkuenta kaba bo tin bo tayo di kuminda den bo man pa bo bai kuné i saboriá na trabou, na kas, den bo outo, unda ku ta. Wendy's. Salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, den combo òf su so. Wendy's tin drive-thru i restaurant ta warda bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Kaminda bo ta haña un tremendo fried rice. Pasa un rato saboreá bo kuminda, kòrda bon ku tur djamars nan ta será i e rest di dianan nan ta habrí te ku nuebor di anochi pa sirbí bo kuminda pa take away òf tambe pa bo kome den nan dining room. 582 49 50 i bo por yama pidi bo kuminda i pasa busk'é na nan take away. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, 280 15 15 ta e number di telefon di The Grand Fish. Pasa bishita nan, kòrda bon, nan ta habrí tambe i djamars nan ta será, tur djamars nan ta será. 280 15 15 ta e number di telefon i nan tin special tambe pa asina abo escoge un dje cumindanan cu nan tin na prijs special tur merdia. Subway, Eat fresh, eat healthy. Esta dushi ta ora bo ta come bo Subway, bo wrap, bo sop of tambe bo salada di Subway. Prepara bo dilanti. Tur Subway ta habri y akinan bo dilanti ta prepara tur cos pa bo saboria. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano net pa nort di e retorno di Ponton, 583 1889 ta e number di telefon. Marina Pirata ta habrí na Spaans Lagoon. Einan bo ta haya bo kuminda sabroso i tucha mars nan ta será. Nan ta habrí tur otro dia for di seis sor djatardi en adelante pa bo pasa buska bo kuminda òf sinta kome riba e pir den un ambiente dushi. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Tene kuenta ku bo por kumpra bo Instacash na bo rebendedor preferí. Bo por hunga bo Multi-X ariba bo wega di Big Four, Lucky Three òf wega di Katochi i multipliká bo premionan. Tambe nan tin e Loto di dia i tambe nan tin e Mini Mega Plus tur djamars, tur djabierna, Loto di dia tur dia i Loto Sinko tur djaranson, tur djasabra. Gana hopi plaka ku Aruba su loteria. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Si abo ke print shirt, bin seka nos pasobra nos tin tur size di shirt, tur kolor di shirt, kantidat ku bo ke i nos ta print loke bo ke. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Meskos mi ke rakorda bo ariba Eden Garden Coffee House ku ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba foi trempan un desayuno, shete ora y mei caba ora cu nan habri y un tremendo koffie. Tambe Eden Garden Coffee House ta corda bo cu merdia nan tin lunch, cuminda hopi dushi mes pa bo pasa come merdia na Eden Garden y nan ta habri te cu seis or pa bo pasa bebe un te, un koffie, topa cu hendenan, come un pida bolo, tur esey bo por logra na Eden Garden. Hardcore Fitness Center. Ta keda na Sero Blanco. Bo ke hasi ehersisio? Awel bishita Hardcore. Nan tin personal pa atendé ku bo i hopi ekiponan pa bo train bo brasa, bo pia, hasi cardio, etc. Bira miembro awe di Hardcore ku ta na Sero Blanco. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip i nan ta habrí di nuebor te ku Un or di merdia mas o menos, p'asina abo pasa buska loke bo mester djasabra di nuebor te ku kuator nan ta habrí. Bo ke tent bo glas di outo, tent glas di ofisina, traha un afsprak. Manda bo WhatsApp na 737 39 39 òf tambe 731 8198. Tene kuenta tambe ku nan tin na Shell Wheels and More deskuento pa nos grandinan, adultonan mayor. Nos ta bende bo seat cover tambe na Sha Wheels and More. Bingo Aruba tur djadumingo tin bingo y e hendenan ta contento cu djadumingo nan tin algo di haci den un ambiente familiar hungando bingo y ganando placa. Esey ta cu Bingo Aruba. Cu ahora nan tin hasta dies bola di suerte cu ta wordo saca prome cu bingo y si den bo streep cu bo gana tin un dje bolanan ey bo ta gana extra placa tambe pa cada bola cu bo tin. Esey ta Bingo Aruba. Cumpra bo Bingo Aruba, Setco Boulevard, Setco Esoville y tambe Setco den Caya Grandi. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes, nos cerbes nacional. Cerbes Balashi tapa cora. Pueblo ta gust'é. Turista ta sabori'é i tur hende ta kontentu kuné. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles, saboriá di bo na kualke momento di dia. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. I e kumindanan pa bo maskota ta di Purina. Purina! Bo maskota kontento. Ku su kumindanan di Purina ta yen di vitamina i energia, tantu pa e kachó komo tambe pa e pushi. Buska di bo den tur supermerkado. Lucho Towing ta takel bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truk pa mudamentu. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Hasi bo tèstnan di sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suku, prevení diabetes. Tur e tèstnan aki ta importante. Wind Creek Cresta di Seaport Casino ta e casino ku nos grandinan i tambe turista ta gusta bishita pa hunga nan wega di mesa i wega di jackpot i gana plaka. Molen ta warda bo te ku tres or den siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Kòrda riba e trùk tambe di Molen pasa for di dies or kaba nan tin bo sandwich, bo basket, bo wrap, Bo sopi, tur ta warda bo aya na Molen, e truck dilanti di Molen, den parking lot. Food Fit y Birkenstock ta habri net schuin tegenover di Citgo Boulevard. Pa abo pasa y busca bo sandalia, bo slof, bo sapato, tur esaki confortabel pa bo pia. Nos ta midi bo pia y bende bo e slof, e sandalia, e sapato adecua. Kòrda riba Backstage Salon ku ta hasi e manicure i pedicure pa kuida bo pia manera mester ta. Aruba tambe mi kier a kòrda bo tambe ku mi kier a kòrda bo e mesora ariba La Moderna. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Anto na La Moderna bo por haya bo paña y hasta awor aki nan tin descuento di 20% di 20% ariba tur paña di cama, tur cortina, tur tapijt. Ke men probecha pa e 20% aki. Hasi bo kas lusi ku pañanan di chipi chipi. Kaminda Benchi Pik tei kla ku su personal pa atende bo manera mester ta. Do It Center i Super Do It Center ta warda riba bo pa tur material di instalashon di koriente, tur loke ta material pa karpinteria, tambe pego, sement, nos ta bende beton molen, nos ta bende power tool, nos ta bende tur schroef, tur klabo. Pasa serka nos na kualke un di e Do It Centernan. Anto Super Do It Center ku ta na Shaba ta warda bo tambe ku un supermerkado ku Stiwa di comestibles, stiwa di fruta, berdura, yoghurt, carni, beleg, pan, tur esaki nos tin pa bo. Pasa bishita nos un rato y sali contento ora bo sali for e Do It Center. Un 25 ta e numero pa adultonan mayor. Si abo ta un adulto mayor, anto bo ta sinti bo mes bo so. Wèl, bo no ta bo so. Bo ta yama un 25 i mesora nan ta kla pa atendé ku bo i bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan pa bo tambe partisipá den komunidat. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. E ta keda nèt dilanti Top Car. Bo pasa bishitá nos, bo ta haya tur loke bo mester pa bo bar i restorant i pa bo kas, tur tipo di glas, Pa sirbi tur tipo di bebida, tur tipo di tayó, pa sirbi tur tipo di kuminda, tur tipo di weya, pa sirbi pa kushiná tur tipo di kuminda. Tambe bo subi bai ariba, n'e piso ariba, bo ta haya un kantidat di muebles masha bon mes. Mueblesnan ku abo lo ta kontentu di kumpr'é i pon'é na bo kas, sea pa bo sèti sala, sèti komedó, kama, Kashi pa kushina. E tambe nos por arma ful un kushina pa bo. Nos por traha un bar di quartz stone, marmer of granit. Manera bo ta mira e bunito asina aki. Ke men bin serka nos, tuma kontakto ku nos libremente aya na Wing Tun Home Center i probecha di nos layaway plan ku no tin interes ariba djele. E prijs ei, esei ta e prijs ku bo ta paga. Tambe Aruba, Cool Squad ku ta na San Nicolas. Ta bende bo un airco. Tur hende contento. Nan tin un special den luna di mei. Bo tin cu probecha pa busca loke ta bo airco, Comfort Start, Bryant, tur esey ta airconan di calidad cu nos tin pa bo aya na Cool Squad na San Nicolas. Bin cumpra bo airco, bin cumpra loke bo mester pa service e airco, nos tine pa bo na Weg Cerro Preto. Auntie N Ta na Alhambra. Bo ke kome dushi, bo ke kome un pretzel, bo ke kome sticks, awel e ora ei mi ta invita bo pa bo pasa un rato na Auntie Ann. Auntie Ann Alhambra, anto bin kome bo pretzel, bin kome bo sticks i lemonade masha dushi mes ku tambe nan tin pa bo na Alhambra. Bai buska di bo, kumpra un paki sticks, hay un gratis. Candle oil, e mihó azete bòter kòrá, e tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Candle oil. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Tambe mi kier a bisa bo ku Bequi Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Numbernan di katochi di dos, tres, kuater sifra i ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Kumpra bo premionan, kumpra bo katochi i gana i kobra bon ku Bequi Lottery. Ecotec ta e kompania ku ta zòrg pa bo pikiment di sushi. Nan ta pone baki grandi pa bo, bo ta yen'é ku sushi, yen'é ku material di konstrukshon. Tambe na bo negoshi, bakinan residensial nos tin pa bo. Nos tin tambe bakinan Comercial y residencial, un mas grandi cu otro. Tuma contacto cu nos y laga nos handle e sushi pa bo sin problema. Taco Bell, Taco Bell ta habri na Noord, riba Sasaki, patras di Corte na Kinikini Building y tambe na Santa Cruz. Tres di nan cu drive-thru y restaurant. Bo chalupa, bo soft taco, bo hard taco, bo quesadilla, tur ta warda bo aya na Taco Bell. Grandi y chikito ta gusta Taco Bell. E fast food mas dushi, esun di mas barata na Aruba ta Taco Bell. All to Car ta bende bo autonan electrico, autonan di coriente. Esey ta All to Car. All to Car ta warda ariba abo pa asina bin test drive bo auto, sea bo pick-up Ya, bao, double cab, hopi gusta. Y tambe nos tin pa bo e vannan di carga y pasahero electrico si bo ke, automatic, pa asina bo travel, bo move riba caya. Bin test drive bo auto aya na All to Car. Y nos meta seri deal pa bo via bo banco di preferencia. Dolce Express ta caminda cu abo mes por crea bo mesun pasta. Bin seca nos. Nos ta situa na Palm Beach. Einan nos ta situa y nos ta warda riba abo pa abo bin seca nos pariba di local store, bin come dushi, bin saboria e pasta y tambe nos tin pene, nos tin e fettuccini, nos tin e linguini, tur ta warda ariba abo. Yama nos awe, di diesunor y media di mainta nos ta habri te cu atardi anochi diesunor. Sinku seis seis 35 85 bo tin gana come pasta, scucha enfoke, yama, pidi bo pasta, pasa buske, come den auto mes trankil scuchando bo noticia. Campeon Self Service tambe ta warda bo tur dia, ora bon, nan tin pargo pa bo, pargo pisca cora, corta na mochi, esey bo ta haya na Campeon. Tambe na Campeon bo ta haya Djampou, djampou, sí, djampou kòrtá na mochi, sabroso. Na Kampion bo ta haya mulato, mulato tambe, mulato, djampou, sí, anto tambe bo ta haya bo mulato kòrtá na mochi, bo ta haya bo dorau mahi-mahi, bo ta haya bo pikuda, bo ta haya tuna, mochi di tuna, masha dushi mes, tur esei bo ta haya na Kampion Self Service. Bai buska. Ta manera bo a skuch'é, bai buska di bo, sí, sí, bai busk'é, bai busk'é, bai busk'é djampou i bai busk'é pora piská kòrá di plato, piská kòrá di plato i tambe djampou na Kampion awo. Shownan manera ya caba, nos ta cla pa ranca sali y un biaha mas un bon bini den e noticiero di Enfoke. Awe nos tin hopi noticia pa bo, nos ta pata pata, pata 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 di noticia. Y laga mi cuminsa un biaha mas saluda mi hendenan hom. Awe, awe mi tabata riba waf di Barcadera si cu nos amigunan. Anto bo mes sa, mi amigunan di duana, mi amiganan di duana, amigunan di duana, trahando duru. Awe mi ta seka nan un ratu, kombersá largu. Nan ta ke mi bai no, p'esei mi ta lat awe ki nan. Pasobra nan ke laga mi bai i e solo ta kima duru. Mi a topa ku mi amigunan tambe di El Maracucho, Freddy Diaz i nos amigunan di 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 Kustwacht tambe. Tur ta hasiendo trabou ei riba i nos sam sam ku nan ta ta wak kon tur kos ta kana ariba waf di Barcadera awe. Un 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 E mi atrobe e asina tur kos kana nechi, tur kos a bai nechi i awe nos ta kla pa ranka sali tambe ku hopi informashon yena ku notisia nos tin pa bo awe. Mi a manda un saludo pa jufrou aki Zurisa Tromp, Zurisa Tromp i su koleganan tur aya na waf di Barcadera. Shownan ayera ta tin un aksidente. Basta fuerte no. Esaki a tuma lugar na Camacuri. E caminda ey ya caba cuminsa bira un caminda poco fastioso. E poco dia ta tin un morto, auto a dal hende, despues un juffrouw baha caminda, dal auto tambe, bolter muri. Ayera ta tin un auto brother, a bin aparentemente e auto ta tin brek, paso ta increibel con e auto aki a pega Tras di un otro auto te dale bent'é bolter kant di kaminda. Bo por imaginá bo ke men ta hopi, hopi duro bo ta bin i bo no a ni brek. Yega klaba ruman. Dale tras dje auto, dal tras dje auto kòrá ei, howon bah'é for e kaminda lag'é keda tur di banda di dwars, di kenter. El a keda he kenter enanan. Di banda y e persona den auto hasta tabata benta abao na momento cu autoridad a yega na e sitio. Nos amigunan, paramediconan di ambulans, salbadornan di bida a yega rapidamente, nan a yega prome cu e patruya di polis, mesora nan ta tey y asina patruyanan a yega cera e caminda pa tur cu cana nechi y nan a yuda e persona herida. Un accidente, loke nan ta yama den terminologia policial achterop aanrijding. Un auto nan bo ta mira e auto ey bani pariba ey, meimei caminda, awel el a bin tur cu tin. Mane e mane ta bisa riba caya, mane ora ta bisa riba caya, web afo e ta bin djariba. Awel ta web afo mel a dal duro tras dje auto cora ey, anto pega. Tras di e auto kòrá aki anto mand'é fo'i kaminda tur di banda. Aonde ta sirbi mayu? Niun di dos. Pero ta hopi dor ta bin. I e persona a na bin haye bentá kant di kaminda, heridá, danki Dios no di gravedat, i nan a transport'é pa Dòkter Horacio Oduber Hospital pa asina e haya tratamentu médiko. Nos kolega Brian Coleman i tambe Carlos Yedalá tabata un dje proménan tambe na e sitio pa asina hasi e kobertura pa nos di bintikuater ora. Tambe nos a tuma nota ku despues di ocho luna ainda e persona aki, empleado di Kustwacht, ta será. E ta nan ta sospeché di a Cooperá den un transportacion di droga. Droga ta bini na Aruba. Esei ta e sospecho cu tin na momentonan aki. Y el a wordo interroga den fin di siman. Aki nan bo ta mira Demis Ellis. Nan scucha e rato. Verhoor di un cliente cu ya tin poco tempo cera acá, porque no hay nada nobo, nada, nada particular. Di cua caso aki bo conta nos? Caso di Kustwacht. Kustwacht. Si. Y e direccion a cuminsa of ke por spera? No, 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 ta un cos cu tin andando basta tempo caba, con un nadere verhoor. Ya, danki. Bon, take care. Esaki ta imagennan di e empleado di Kustwacht cu tin ocho luna cera, ruman. Men, tur cos ta mustra cu si ke tu bay, nan ta den proceso di interrogacion. Esei ta nifiká ku ainda su kaso no a bin dilanti. Ke men ainda nan ta rèk, rèk, rèk e kaso. E ta un empleado di Kustwacht i nan tin sospecho ku e ta, ku e ta, e kon ta bisa? A koperá den un entrada di droga ku tabata tin. Mi no sa si nan a haya droga dia nan ku nan a tira inval na e kas. E ta na San Nicolas e tabata biba. Mi sa si dia nan a haya droga. No wak, no wak mi fashi ruman. Si mi sintaba aki nan ku bo kamisa, abo ta hende plaka, bo ta bisti kamisa di kabai. Manera ta yam'é. Asina dice, e guy ta bisti camisa di cabai, ke men ta polo, polo eh, polo, Ralph Lauren. Ok, ta bon. Wel, pero anyhow, ami ta homber di, awe ta fin marduga, mi ta kore bon, mi ta sin drumi no. Ta riba lama mi ta ta no. Ke men, nos tabata riba lama, mi ku mi amigo Shaggy Trump, Davis Trump, Ivan Flanihin, nos tabata riba lama. Pero, Esei te pa wor aki pa loke ta e kaso di e empleado di Kustwacht ku ta será bou sospecho ke tu bai, pero ocho luna Pascal, basta tempu. Fe sèptèmber e ta detení. Sèptèmber, e ora sèptèmber, Na òktober, mart, novèmber, desèmber. Na mart el a bai dilanti pro forma. Pro forma, esei ke men ku ke tu Anto bai. nan a bisa ke no ta kla, pero pro forma ke men ku e zak ta afgerond bai a korte, nos ta pone un fecha, por ta falta un testigo, falta un hende pa skucha, porque Pero den e caso aki e proces verbal no ta cla. Ke men djasabra ke pasa ainda nan ta verhore. Wow! Mi sa kiko Demis Elos ta wardando paso e koe a versterk verstrek tur temporada tur ko paso bon por ser un hende ocho luna ainda e caso bini nan. Bon ora ku Landsrecherche ta cla ku e e onderzoek e ora ei ta manda e openbare ministerie pa e ora e fiscal dicidi si e ta bai persegui of no pero bo tin homber ocho luna sera siendo ku speed pio ainda. E kaso aki ta posiblemente nan laga hende, droga of arma pasa. Boto pasa, si, Boto pasa. pasa. E hendenan di e boto ei A bai kaba. a haña kastigo, a bai será i di kual un di nan ya ya ta liber kaba. I ainda e hòmber ki ta será, su kaso no no ta ni kla. Ke men Ministerio Públiko tin un backlog hopi grandi. Of nan mester ta swak pará pa nan kos. Nan ta keda buskando, buska, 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 wak si nan ta haya algo. Bon, hustisia ta konosí pa fishing expedition. Nan ta bai kubri riba un kos, despues nan ta keda buska wak kinan por haña pa manka bo. Mi no sa si na e kas nan haya algo. Esei mi no sa. Nan a bai su kas, si, nan a bai su Esei mi outo, sa su check. kas. Si, dia nan a sera, blòkia kaya tur ko. Nan a det, nan a schors tres of kuater kustwachter. Nan a koi telefon di hala di nan. I esaki keda sera. E otronan ta gewoon geschors na kas. Nan no a bai sera. Esaki si a bai sera. E ta sospeché Meta ku full e ploeg dje dia ei. ta kere. Tur hende a bira kara wak wak pa Colombia en bes di wak pa Venezuela. Of wak pa Panama. Wak pa bou en bes di wak pa zuid. Juist. Ke men tambe tin. Pero esei ta e kaso di loke ta e miembro di guarda guardacosta. Roman, ken nos ta bai prome ku? Wa Roman, ku ta asina largo ku misa nos tin nos tin mene skol ku ta será. Nos pa sesei un rato. E momento, so nos tin esei, nos tin kaso di korte. Ey, abo tene, abo tene, abo skucha, abo ya tene abogado yora? Awel, awe bo ta tene un abogado, bo sa kuater abogado ku ta yora mas, mas, mas ku stem mas fini den korte. Hende hòmber ta. Pero bo ta skuch'é djis aki rato bo ta bai haya sa ken e ta. Nos tin pa bo tambe e persona aki ku ta un meneer di skol, e Merlindo mi sa yam'é, no wak e nòmber aki bo. E. Pero un hende manda bo un koe bo aki? Ala, usa e otro potret. Ah, si, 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 si. Na, na zundra nos. Nos usa un potret bieu, kaminda ke tin un potret nobo, Nobo, nobo. nobo. Tampoco Ey, ta di. hende ku ta. Tene aki. Ora Amigo ku ta. Andy Cruz. Zel, eh, soort, zoek Zoek soort. soort. Nan ta duna bo elogio. Ke men, e, e, e homber ki a haña un premio di excelencia den deporte, imagina bo. Andy, bo santo usa potret bieu dje gai, tempe ta yong. Un meneer di gymnastiek, kaminda ku E meneer ki ta hasi mas kos ku djis gymnastiek e alumnonan i Andy Cruz ta Rekonosé ki bihen rekonosé. asina. Onde? O ya. Dime con quien andas. Te aki, Andy. Ta bo ki ku e homber ki. Homber sera Andy. Bo ta bai wari polis buska su drechi. Bo ta bai cheke hende ku bo a homenageá Andy ta sospechá di a mishi ku mucha skol. Meneer di skol a mishi ku alumno. Imagina bo. Di cual keho a worde entrega mi ta corda dia cu 24 ora publike, e scol a reacciona bisa cu ta berdad. Hallo, awo e scol bo ta manda un press release awe bisa si nos falta un meneer pasobra fe djabièrnè ultimo e ta encarcela, awo bo no ta bay saca nada scol. Loke bo sa pasa ta cu fe momento mayornan a bati alarma scol mester a tuma accion. Emerlindo Robles de Medina Emerlindo Robles Medina de Medina. Scol a drumbi den luz berde. Anto awor skol tin ku mantené wanta e backlash ku un mener di boso skol ta enkarselá pa mishi ku alumno. Awor tur mayor ta man na kabes ku ken mal a mishi. Anto un kolega di nos ku ta drumi warda ki ora notisia yega dje a bai kuestioná nos atrobe e website ei e dos nei. Awor ruman a teki. Por lo menos awe nan a rekonosé nos, e abogado di mep a rekonosé nos tres biaha den korte ku nos ta e media di mas grandi di Aruba. E abogado? Anthony Ruiz. Pero bo tin ku imita su stem, no? El a, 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 el a rekonosé nos tres bia, anto Moncho sinta den públiko, mi ta kere Edmond ta sinta, oh, sla ta kai, sla ta kai. El a bai skucha pa su ruman? El a bai skucha pa su ruman, pero bo sa kita bèrgwensa? El a bai skucha pa su ruman, anto nan a repasá full e uitspraak. Kuando e kaso nan keda pèrdè? Sí, no, no, e den e uitspraak di korte di promé instansia, korte ta hal an Ku Edmond Croes, met naam en toenaam, no manera e gaña tira no, de heer Edmond Croes y su companianan a strika cinco miyon florin di loto. Den e rato ku Andy ta director y presidente. Corazon awe no por tin real estate no. Bo ta comprende, bo por compra, bo por compra tur cos, pero mi kisa placa cuminsa caba, esei ta yorando, pero cinco miyon. Anto Edmond den publico ta scucha con e de hues ta e abogado, hues, tur ta papia di Edmond, mi ta kere hues hulandes ta yong e no sa cu Edmond sinta ahi den. Kebe Edmond ta bay pa defende su ruman buf, ata bo haña bo ho. Ata bo nomber ta skeiro pa corda bo kiko ta e bagamunderianan cu boso haci den loto. Enrikece bosnan cu boso famia a base sentencia cu tin tambe ta un tipo di bufmento. Claro, loke cu e abogado no a trece padilanti. Pero esei nos por trece. Bo sa e speed awe di e tratamiento di caso e cosa ta mustra mane e e style cu y claro Anthony Ruiz ta abogado di gobierno e ta haci su e ta haci su trabou y mi no tin problema esei cu defende gobierno ta worde paga pa esei. A mi sa con bini ta conseha cu biaha Ruman ruman cuanto abogado bo ta kere lo bin cuni? Tres. Tres abogado. Tres abogado di Tres papa. abogado ta bay strika Cada plaki pueblo. un ta cobra un suma. Mi sa, mi kere Anthony Ruiz mester ta cinco shilling florin of mas pa ora. E otro Renko Meijer, Kelly, mi sa cuanto ta cobra y tin un Suarez, un nobo cu a bin, mi ta kere ta stagiair of algo. Tres abogado di Cruz, Wever en Ruiz pa defende Andy Cruz. Wak, si ta cu Andy Cruz su placa, ami ta worry, e kier ta bin cu binti me. Pero bo sa ken ta paga abogado pa gobierno? Abo, ami, e y hasta Alá di San Domingo diu pag'é. Tur hende ta paga abogado kinan, pasobra nos tur ta paga belasting. Hasta Buchi Kunuku di Boneiru. Boneiru tambe paga abogado pa Anthony Ruiz por cobra. Henter pueblo ta paga. Darren van Ommeren di Kòrsou tambe ta paga belasting pa asina cu por paga papa. Imagina, Tres abogado pa un caso di rectificacion. Asina nos tambe por traha casi dos piso cu pool patras. Na Malmok. Na Malmok. Pero ta pa bo mira cu e hendenan aki no a bin p'e caso. E hendenan a bin pa strika. Paso, bo sa tin ora mi ta puntra mi mes, no? Imagina bo, bo ta pidi un rectificacion a base di un co cu tin tres sentencia riba dje caba. Anto, bo sa, tin, mi ta usa hopi bia mi yu como ehempel, paso e no ta volg noticia, nan ta mucha yong, nan ta den nan mundo. Nan ta den mundo di politik. Esa, e ta volg politik mes. Anto ta bisa mi, pero pa, pero pa, kiko e caso ki ta? Kiko papi a bisa robes? Mi a bisa, pero dushi, tin tres sentencia contra e homber. I den e sentensia, e promé sentensia, ta bisa ku el a enrikesé su mes i su famia. Dus esei a bai den e beoordeling di hues. Nòmber di Edmond tambe ta sali den e kaso. Anto a base di esei hues a kondené, bisa kondené den sentido di el a pèrdè e kaso kontra Lotto pasobra e kier a haña un bul un pulchi plaka, un miyon e ta ke. El a pidi sèn pa e pa Lotto kit'é. Hues a bisa no, Lotto tin motibo Sufisiente pa kita. Awor, de kontrat ku segun nan, segun nan, ta waterdicht, ta kore koe kla kla. Kon por laga? Waterdicht den e e e e e kontrat ku nan a traha pa pa Andy bira direktor di Lotto, kon ku bo kibr'é, bo tin ku pag'é mei miyon florin. Un ta esun, un otro mas tambe. E otro a haña sinkuenta mil lel, di e mei miyon. Andy mei miyon. Bo sa kuantu, abo por rei kuantu plaka Andy a haya despues dje kaso di korte ora ku e sentensia kai no na su fabor. Cerro Florin, direktor di Lotto, ku su kontrat waterdicht, hues a manda un feneta, e di poh! I el a kibra, anto Cerro Florin, sero florin Andy a haya Despues ku el a kaba di pèrdè i el a bai su kas, man ya bo sa na unda. Awo, awo, laga mi, laga mi, mi usa Edmond mes komo mi, pasobra Edmond a manda un koki nan. Kaba? Si, el a manda un koki segun e kon el a. Interpretá. El a interpreté. El a, el a skucha su nòmber, sa su nòmber? Pero, bo no, please, mi ta pidi tur hende no bai rabia ku Edmond si el a interpreté robes, pasobra e kaso na hulandes, ke men e, e ta fastioso pasobra e no ta komprondé. Ke men no bai rabia kuné, zundr'é, paso bo no por expect mas di dje. Aparte ke el a yega bon lat. Ya e kaso ta andando kaba, ke men bo bai expect di dje. Pero el a skibi un disparate, ta kòrda ta ken a manda mi. E tin mi blokeá, mi por mira Edmond, pero un hende manda mi paso manera e skibi su su disparatenan e hende ta mand'é pa mi. Pero por ta bo tin esun di Edmond. Pero básicamente oyente laga nos spliká bo kiko ta. Pasobra bo sa ku anos ta bisa ku kla i raspá. E anos a publiká ku Andy Cruz a pèrdè su kaso den tres nivel di korte. Ke men na tur nivel el a pèrdè su kaso. Kaso den e kaso di promé instansia, den hoger beroep i den kasatsie. Den tur tres. Asina nos a publik'é. Awe den korte i ku tur rèspèt pa Anthony Ruiz. Segun mi Anthony Ruiz a tuma un invalshoek kompletamente robes i Bo chèns di gana e kaso ki ta minimal paso pero mi ta kere Anthony Ruiz ke esei paso e ke pèrdè pa e por apelá pa e por strika plaka. E i tu awor tin dos kolega mas ku ta strika tambe paso bo mes sa e yu di Ivan Kelly tambe pero pero ban ban pone esei un e parti finansiero un pla un banda paso mi no ta kere ku nos mester konvensé pueblo ku Cruz Wever en Ruiz ta gewoon landa den plaka di gobièrnu i den kompanianan estatal pero i na proyektonan ku ta pidiendo permiso di gobierno. Tur ta bay na Cruz Wever Ruiz y no bo da permiso. Ke men, ta mucho straño cu mayoria hotel na Aruba no bo ta cu Cruz Wever Ruiz. Pero ban pone esey aside. Tin di nan meta bira directeur di compania. Aha. Compania construccion tambe, nan e directeur. Ora nos bisa con nan aki, nan ta rabia Nan ta tambe. rabia. Nan ta bay recherche, bay Ministerio Publico pa nos. Bo bay tu caminda. Pero e e e bo tin cu pone uno bo ta tin awor. E e besides esey, nos a publica esey, Anthony Ruiz ta bisa cu no ta berdad. Andy Cruz no a perde su caso. Awor, esei mi ta purba splica mi yu, ami no sa ta ki invalshoek gobierno ta bin cune, paso tur hende cu ta biba na Aruba sa cu Andy Cruz a bay cera. Mi kere bo ta wak e portret di dje na bui, un tama cere, ami ta polis, ami no ta landsrechercheur, ta nan a cere. Un tami, un tama hiba e corte den piloto, un tama e perde caso, pero e ta bisa cu no teo, ama mene, caramba ta kico ami ta wak robes anto. Segun abogado Anthony Ruiz y juffrouw Renke Meijer Kelly, e ta bisa cu no, Andy Cruz a perde su caso den prome instancia, pero e abogado a haci mal trabou. Ronnie Wicks a faya. Ronnie, abo ta bo cana den bestuurskantoor cu Ursel cu mep, no? Awe nan a lastra bo, pa bo sa, Ronnie Wicks. Awe mep a lastra bo, amigo. Pa bo tin un bista. Mi sa con bo ta defende gobierno ainda, pasobra bo ta maña caso di gobierno, pero awe nan a benta abo bou di bus. Y nan bay purba hinca bo den barica di David Kock tambe. Paso, segun Anthony Ruiz, door cu Ronnie Wicks a traha malo, el a perde su caso den prome instancia. Anto anos a skibi, ami binticuatro ora a skibi, cu el a bay hoger beroep y el a perde. Awo, berdad ta, y mi tin mi ta perde nada di bisa, e berdad ta cu den caso di ontbinding den corte no ta existi hoger beroep. No tin apelacion, bo por apela. No, bo por apela, pero bo no por bay. E no e no yama hoger beroep. E tin un otro nomber. E ta yama herroeping. Ke men bo ta hasi bo ta bo ta hasi un un bo ta apliká hasi uso di bo derecho di pidi un otro korte i otro huesnan riba herroeping. El a bai herroeping, nan a nenga di tuma e kaso. Atrobe ta pa kulpa di Ronnie Wicks. Ronnie Wicks ta mal abogado. Ronnie, pa via di Ronnie Wicks, Andy Cruz a pèrdè su kaso. Palabranan di Anthony Ruiz. Ronnie lo rabia ku nos, ta Anthony Ruiz, bo geachte confrère awe den korte. Si ta asina ta geachte confrère, ta kon lo ta geachte enemigo. Anto, bo geachte confrère bisa ku bo ta mal abogado. Anto p'esei bo a pèrdè. Awo, anto esei Anthony Ruiz ta bewer ku Mark Benson, Speed ku Patrick mester sa ku ta pa via di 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 Ronnie Wicks el a perde kaso den herroeping dus bo no por bisa ku el a perde ta e abogado a faya. Magina bo kon animal. Anto tur esei ta dilanti den Sí, korte den ku su korte, ku su dilanti stem hues. ku su stem fini no pasobra e ta perde no su stem ta bira fini bo sa ora un ora ora ku un raton chikitu ta papia. No, su famia su famia ta traha pika p'esei. Ah, dor ah. Dor di e pika e stem ta bira fastioso. Pero awo apart di esei Ora ku nan no tuma e kaso den herroeping, nan a bai kasatsi. Pasobra Andy asina sigur, el a bai kasatsi. Awor el a bai kasatsi, kasatsi a verwerp su petishon pa bai kasatsi. Dus nan a neng'é. Anto e ke men si, pero esei nan no a bai inhoudelijk bisa ku el a enrikesé su mes. Come on Anthony Ruiz, hombo. Bo ta bo ta hunga ku inteligensia di Tur pueblo. kos ta basá riba e promé sentensia. Ruman, nos tur sa na Aruba ku kasasi no ta bai ri den un kaso inhoudelijk. E ta bai riba aspektonan hurídiko. Si hues a faya, awèl, kasasierechter, ku ta sinku hues, Prome e e advocaat general a conseha negativo. Mescos den e caso hoki di Orguyo. Fe ora cu den casatie nan conseha negativo ya bo sa caba cu e chance pa bo gana ta mane bo gana loto un den un miyon. Nan a perde. Pero segun nan no ta riba aspectonan huridico nan a perde. Pero ruman desde cuando casatie bo ta bay tin dos abogado ta bringa nunca. Bo ta papia disparate den corte. De hues mes mester a hari. Anto ori David Kok mester a splika ku na Aruba, bon e di e di un rato ku Anthony Ruiz i e hues mes a bis'é un rato pero meneer Ruiz abo ta expect ku tur periodista ta abogado tambe pa komprondé tur e formulanan i e e stapnan hurídiko i posibilidatnan hurídiko ku tin den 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 e kasonan di ontbinding ku kasatsi. Anto einan David Kok a bisa tene den prensa na Aruba. Ban pone si Speed lanta un kaso kontra Patrick. E a korte, anto korte bisa e ta niet ontvankelijk. E no ta tuma e kaso. Bo ta kere na Aruba nan ta bisa, no, e e pa motibonan tékniko hues no a tuma e kaso. No! Na Aruba nan ta bisa Speed a pèrdè e kaso. Awor abo bai kasá Pasobra bo no bai haya loke bo ta kere. Juist. Bo bai kasá si nan a verwerp bo zak. Esei ke men ku kasá si no a tum'é, bottom line, Bottom line ta, e prome sentencia ta staat vast, e ta keda einan. Anto e prome sentencia ta bisa cu Andy Cruz a enriquece su mes p'esey Lotto pa Deporte haci corecto pa kit'e fe trabao. Ora bon, den sentencia ta papia cu cinco miyon florin a bay pa Moncho cu cu defunto mama, cu ruman, cu tur hende. Imagina bo cu nan a habri. Nomber, compania riba nomber su mama, Sofian Holding. Como ocho compania, si mi no ta hera ta Sí, ocho. ocho, ocho, a ver, Ocho? ocho, bo tin e Ocho, bon. ah, bo sa. Ocho. Anto tur e koe bin bek den korte. I Edmond ta den publico ta ta scucha kon nan a enrikese nan meta, ku su kari palo sinta einan. Anto awe ta bai ta bisa ku, magina bo, e ta skibi, Hues a determina kaba ku bintikuater ora hasi fout. Mi ke men Edmond, e tiki skol ku bo tin, no? E tiki skol ku bo tin, Monche. Kon hues ta pone un sentensia dia dieskuater di yüni i abo ke. No, no, esei tambe ta fout, dieskuater ta. Segun mi hasta ta diesinku, si hues a bisa dieskuater, dieskuater ta djamars, pa mi kila bisa wunsdag. Pero diesdos ta djadumingu, ke men sigur djadumingu no tin uitspraak. Pero hues ta bisa ta dikta sentensia di dieskuater di yüni i Edmond ta bisa hues a determiná kaba ku bintikuater ora sin fout. Ki ora, ruman? Ki ora? Mi ke men bo no ta komprende hulandes, bo ta buriko, kon, ki, kiko ta pasando ku bo? E ta sigui skibi, Nan ponensianan no tin base hurídiko, no tin sentensia ainda, ruman. David Kok kier a bisa hues ku bintikuater ora mag gaña un poko pasobra nan no ta hurista i pueblo no ta komprende muchu bon asuntunan hurídiko legal. Hues no me, públiko i ni bintikuater ora no mester komprende nada. Esun ku a pèrdè trabou pa motibu di mal maneho finansiero ta Andy Cruz. Y enriquecimento di famia. Y en caba. Ni un dia un juez a bisa cu no Andy Cruz no no a enriquece su mes. Ni un dia. Abogado Ruiz a splica con e ponencianan ta wordo treci sin considera e desaroyo unda Hoge Raad a dicidi cu e rapport Ernst Young ta onrechtmatig. Aki nan mi ke para rato keto y David Kok a spliké hopi bon awe den corte. Berdad ta cu, y mi ke pa mi oyentenan y publico comprende, tin dos asunto aki separa for di otro. Un ta Andy Cruz cu Lotto pa Deporte, pa kit'e for trabou, esei ta un caso. Anto ba den e caso aki Andy Cruz a bay na tres instancia of dos instancia mas pa purba desbarata e rapport di Ernst Young. El a bay pa herroeping, e no a logra, el a bay cassatie, e no a logra. Awor separá despues hopi aña, el a kani kaminda pa kuminsá un lucha kontra Ernst en Young. Anto bèrdat ta ku den un di e sentensianan hues ta bisa ku Ernst en Young a kometé un onrechtmatige daad. Esei ta duna Andy Cruz un posibilidat pa kuminsá un kaso direktamente kontra Ernst en Young pa pidi schadevergoeding. Esei ta e posibilidat, no? Pero hues no a bisa niun momento Paso den e den e sentencia hues ta bisa berdad cu Ernst en Young E por bay diferente. por por e e E no a hoor bisa cu nan haci fout, no, el a no el a bisa e hoor en wederhoor no a bay bon. Ke men bon e no a duna Andy Cruz muchu chèns. Mi ta kòrda di e rapòrt, nan a yam'é shen biaha, e no ta kontestá, e no ta koperá, nan a sera e rapòrt. Pero tòg hues ta haña ku Ernst Young mester hasi un esfuerso mas mas grandi, mas profundo pa duna Andy Cruz un chèns pa defendé su mes. Hoor en wederhoor riba e rapòrt. Hues no a bisa ku si el a duna hoor en wederhoor ke men outomátikamente e rapòrt lo ta diferente pasobra e sinku miyon ku a enrikesé nan mes di dje Tin prueba di dje? ta pruebanan ku resibo ku Andy Edmond Cruz ta haña chèk di suma di plaka ku e no tin resibo riba dje. Ke men ban pone Speed Andrade ta bende un bintikuater bende un propaganda ku un negoshi frio pa pone riba bintikuater ora ke men Ora di traha chèk, bo tin ku traha chèk na Headlines Group, ku ta e kompania di 24 ora. Por ehèmpel. Por ehèmpel. Anto nan ta traha e chèk dirèkt riba nòmber di Nelson Andrade. Pa mi kobra sèn. Anto e ta bai riba Anto e ta bai riba e kompania. Pero e suma ku nan a pone un ta klòp geen meter. Awor pa kolmo Edmond mes ta doño di e negoshi. Anto e ora hues a bisa ku esei ta konflikto di interes. Awor, si e raport ta bon of no, esei niun momento hues a bisa ku e sentensia ta bai kambia. Awor, Anthony Pasobra no tin Ruiz un otro sentensia. i Andy Cruz ke pa nos, dor ku hues a bisa ku e Ernst Young su raport ta onrechtmatig, ku esei outomátikamente ke men ku tur e sentensianan aki no ta sirbi. No. Niun kaminda ta bisa esei. No, niun kaminda. Esei David Kock a splik'é. Si mañan Andy Cruz gana su caso contra Ernst Young. Ainda, ainda sentencia aki un cambio, no? Y a base di sentencia aki, Andy Cruz ke cana e caminda di pidi pa herroeping y cambia e sentencia existente, e ori, obviamente, 24 ora mester stop di bisa cu el a enriquece su mes. Si acaso corte cambi'e. Tanten cu nos no yega einan, Tanten ku nos no yega einan, e sentensia aki ta staat vast. Ke men bo no por bisa mi, bo ta pidi pa rektifikashon pasobra mi a papia algo robes. No! Mi ta hal aan un uitspraak. Esun aki, ami no a papia di Ernst Young. As a matter of fact, nan mes a atmití ku den otro notisianan di bintikuater ora nos a yega di skibi riba e kaso entre Andy ku Ernst Young. Pero e no a kaba. Nan no ta uitgeproduceerd. Proceder. Nan no a caba di proceder. No tin un uitspraak final ainda. Nan ta den guera ainda. Ernst en Young ta man cruza, tambe ta, tambe ta bringando. Ta te ora nan dos caba, e ora nos por papia. En todo caso, huez a puntra mi si ta bay tin mas noticia di e mesun asunto ta bay sali den e siguiente dos simannan. Anto mi a bis'é no, pasobra mi ta wara e sentencia. Claro, dia sentencia sali mi ta bolbe ripitié, pero no tin sentencia, mi tin motibo pa bolbe bai skibi meskos. E hues di, ah, oke ta bon. Niun momento e hues un prohibí, pasobra e hues no por prohibí mi di skibi di kiden. Ke men, Edmond, no skibi disparate, pasobra di mes ya kaba pueblo tin un impreshon di bo i bo famia, ke men no no duna prueba pueblo rason, ku despues di tantu aña boso no a siña boso les. Awor e doló ta spi dos kos. Tin elekshon otro aña, aunke mi sa si ta te otro aña, pasobra ban pone worst case scenario tin elekshon otro aña na yüni. Andy Cruz no ke pa nos keda yam'é enrikesedor su mes òf boef òf e ladron di loto, e no ke. Por soportá nos tin un elekshon hybrid. Hybrid. Ke men e ke pa nos stòp, pero esaki ta e kaminda inkorekto. Ami ta Anthony Ruiz a cana un caminda robes. Anthony Ruiz lo mester por a bisa pa ora boso papia di Andy y boso bisa cu el a perde e caso, cu ora bisa cu tin un caso andando entre e cu Ernst Young por ehempel. Esey ta un otro asunto. Pero bo por bisa mi cu mi no por bisa cu el a perde su caso pasobra mi ta gaña. No ruman, mi ta bay corte cu bo. Y ami tin un bon feeling di e caso. Claro, mi no ta bay bisa cu nos a gana pasobra mi no por. Tur hende sa ku bai korte ta fifty fifty. Mes bon e ta mustra pa nos, e mes bon e ta mustra pa nan tambe. I e hues no duna niun impreshon awe ku e ta bai ni pa Andy Cruz i ni pa bintikuater ora. E hues a keda mei mei, el a hasi un par di pregunta skèrpi na Anthony Ruiz, el a hasi poko pregunta skèrpi na David Kock. Men, anos ta konfia den nos sistema hudisial i nos ta warda pa dieskuater di yüni. No ta bai tin un kaso Físiko, nan ta mand'é via email, e ora nos lo tende si nos ta haña rason òf si ta gobièrnu ta haña rason. Nos ta warda. Nos ta insistí, nos a persistí, David Kock a persistí ku bo no por bisa ku Andy Cruz no haña un sentensia, el a hañ'é. Esaki no ta un warda oordeel, esaki ta feitelijk. Mi no sa si boso tin David Kock kla pa mi, pero nos tin David Kock su mesun palabra despues di tratamentu di e kaso awe mainta. Awe den korte representando Headlines Group 24 ora enfoke. Importante segun nos por den e kaso ki tabata e ròl di prensa, e derecho di prensa. Ki ta e puntonan ku aba haya nesesario pa trata di konvensé hues ku den kaso ki no mester di un rektifikashon? Wak, den nos opinion, bo tin ku rektifiká òf bo por wòrdu kondená pa rektifiká si bo ta menshoná sea algu ku bo ta bai fuera di e límite, bo ta insultá, bo ta hasi demasiado erg, bijvoorbeeld, ora bo ta trese un notisia padilanti, òf di dos, ora bo ta bisa algu ku simplemente no ta bèrdat. Den e kaso aki, den nos opinion, no tin ningun di e dos kosnan enanan, i e diskushon awe eigenlijk tabata solamente si loke tin poní den e veredikto di ontbinding ku tabata tin entre Lotto pa Deporte i señor Cruz, si esei Ta un hecho si esei ta berdad, si loke tin pará den e raport di Ernst Young ta berdad of no. Den nos opinion esei ta un hecho, manera ta bisa no des het staat als een huis. Y ya, loke otro partido ta ta trece padilanti tabata pa bisa si, pero bo sa e raportenan un otro corte a a declar'é cu e tabata onrechtmatig, antobra cu Esei headline groups mester por sa, anto e ora bo por keda referí na e rapòrt ei. Nos nos a splika ku bo sa pa kuminsá esei ta un zak entre señor Cruz ku Ernst and Young, no tin nada ku Fundashon Lotto pa Deporte. I i na nos opinion e veredikto ei no a kambia e e kaso di ontbinding te ke dia di awe. Si e kambia den futuro nos lo wak. Tin un disputa ainda koriendo entre señor Cruz ku Ernst and Young. Pero esei ta ta por ta bai terminá ku Ernst and Young lo mester paga nan algu pasobra prosedureel algu a bai fout. Nos a dis referí na hechosnan i no hechosnan skibí dor di Headlines Group pero dor di e korte ku nos ta pará su dilanti akinan. Antobra awor nos mester warda dia diesdos di yüni si un hues ta haya ku eseinan mester wòrdu rektifiká si òf no. E tipo di casonan ki semper ta un poco dificil pasobra e ta bay riba un warda o un orde. Hopi biaha e ta bay pa kico cada hues ta con e ta interpreta e no ta manera un caso penal. No, esey ta corecto. Awor e diferencia juist si ta cu tin ora pasobra bo tin discusionnan di warda, oordeel, e ta dificil pa bo bisa ken tin razon si algo ta bunita of no. Pero ora ta feiten manera esaki, segun nos, e mester ta hopi duidelijk. Hopi hopi duidelijk. Porque sa hañando diferente mensahe di hende ku mi no a kai riba dje, pero mi ke trese padilanti pasobra mi ta haña ku e hendenan tin un punto. E kaso aki di Andy Cruz ku Lotto, tempu Andy Cruz a malversá den Lotto i nan a kit'é for e trabou pa mal maneho i enrikesimiento personal di dje i su famia, a tuma lugá promé ku Andy Cruz a drenta den polítika. Bo ta komprendé mi? Ke men, kon por ta posibel, pueblo ta puntra, kon por ta posibel ku gobièrnu di Aruba, gobièrnu di Aruba ta paga abogado, tres abogado, tres abogado, pareu, pa bringa un kaso di Andy Cruz ku a tuma lugá mas di dies, diesdos aña pasá promé ku el a drenta den polítika. Segun mi e koki no ta bon. I e hende ku a tresé padilanti, mi no a kai riba dje. Pero e tin punto. Un por ta asina cu ami ta bira ministro mañan, anto mi ta bay manda un caso contra La Salle College pasobra na aña diesnuebe 93 mi no a keda contento cu mi puntonan cu mi a haña na scol. Ma ta kico ta pasa den boso cabes? Bo por laga gobierno bringa un caso pa bo awe riba un caso cu ta andando awor akinan. Pero no riba sentencianan cu bo a haña na aña 2012, 2010, etcetera. Esei bo tin ku hasié a título personal, no komo komo minister. Pasobra e e fout den tur e kaso aki ta di Evelyn Wever Croes. Bo no por a pone Andy Croes riba un lista polítiko a sabiendas ke tin e historial ku el a bai será, e un strafzaak ku no a sigui pero el a bai será na kuminsamentu i ku el a haña kondena den sivile zaak. pa mal maneho. Anto abo ta sea un politico pero tin ko por den shelo y na Aruba. Un homber ka bay sera pa buf ta haña un premio, e ta bira e ta subi lista di mep, e ta bira parlamentario y como si fuera poco bo ta sea ministro di deporte riba lodo den e mesun caminda cu el a malversa. Na Aruba so por y den shelo. Anto awe e ta minister y awe e ke pa prensa. No bisa e koi mas. No trese padilanti ku bo bai será. Stòp di bisa ku nan a kita mi fe trabou. Awèl, I lo ta dia mi muri, ruman. Paso ami, niun hende ta kumpra mi i niun hende no ta spanta mi i niun hende ta bai silensia mi. Si mi ta robes, hues korigí mi, ami ta sigui e òrdu di hues. Pero niun polítiko no ta bin bisa mi, no, papia nèchi so di mi. No, nos tur tin nos storia, ruman. Nos tur tin un storia fe ora ku dòkter e partera òf e tempu ei e dòkter How Can You òf ta kon yama dòkter Lopez Dorado a kòrta e lombrishi di nos mama ku nos a nase dje di pawe nos tur tin historia. Nos tur a hasi kosnan bon, kosnan ménos bon, nos tur a yi faya, nos tur ta pekador. Anto ora bo bai den polítika ku bo bai den highlight Nan ta bai buska tur bo shirishiri. Hallo! Barack Obama bai president di Merka, nan bai kopa den su shirishiri ku dia el a nase ku su su geboortebewijs unda ta bon. Nan a bai check el a huma marihuana. Nan a bai check ku Bill Clinton a pone un marihuana na su boka pero e di e no a gulié, e no a hal'é paden. Entragué. Unda un kok a pasa ora ku e ta president? Un kok a pasa shen aña promé. Pero loke mi ke purba tre awoki na Hulanda na hera forma gobierno ku Plasterk na bisa ku un ko di mi sa kuantu aña pasa ku Plasterk lo hasi un ko un ko schuin anto awe e no por bira minister president mas na Hulanda paso e no ta integro. Awor bo ke bisa mi ku Veiligheidsdienst a screen Andy Cruz a sabiendo di tur e uitspraaknan aki, anto tòg bo ta ser minister? Mester investigá e kaso di pago di abogadonan di Andy Cruz. Ami ta kere ku Centrale Accountantsdienst i Algemene Rekenkamer di ku chèk. Kon por ta posibel ku Andy Cruz ta bringando un kaso puramente personal pasobra na aña 2010 e no ta minister, e no ta ni politico. E tempo e tin un otro un otro trabou, trabou di buf. E ta tin un otro trabou. Pa enrikesé. Pa enrikesé abo, henter bo famia ku plak i lot. Un forma legal di gana plaka. Ta hendenan ku, wak, ta hendenan ku a pasa credit card di loto dos or di mardugá na Papa John Pizza di su ruman Edmond. Abo sa tende ku Papa John Pizza ta traha mardugá? No, tòg? Abo no ta eksistí, no ta eksistí mas. Na tur tempu nan a gosa. Pero bo bo wak famia Cruz bon no. Ki ora mep ta na mando, nan ta strika, nan tin botika, nan tin veewagen, nan tin pizzeria, nan tin tur sorti kos. Nan a bende tur despues. Asina mep baha, nan ta perde tur kos, pasobra nan tin mal man pa plaka, mal man pa hero. Pa negoshi. E no, nan no por handle negoshi. Haya permiso, despues bende nan. Nan ta bende nan, brother. Ke men un ta ama bisa, boso mep por mira, ponte unda unda botika Maria di Edmond, no, nan a bende no. A bay cha baina ku azv. Tene ki. Boshi Wever mega na e tempo. Imagina bo ku asta ku asta meter di koriente nan a bay. Echa baina. Echa baina ku lijn pa e meter Pero draai bo mas mira poko ki poko. tipo di hende nan ta, Speed. Anto awor bo ta bin korte paso awor bo ta minister. Anto awor lo si ku lubida bo pasado. No ruman, bo tin Patrick ku Speed ki nan ta ei pa kòrda e pueblo tur dia di unda bo a bin. Awor Evelyn Wever Croes si bo tabata sa. Ku bo di pone Andy Cruz riba lista bo mester a komprondé ku si bo ta ki nel a siña nos si bo kose bo kosechá pinda banda di trankera bo ta hay problema ku lagadish. Bo bai kosechá pinda bo planta pinda kant di trankera awor bo ke haña problema ku lagadishi pero ta kona ku ta bin ku otro. Bo ta komprondé? Pablo Escobar tambe puru bai riba lista na Colombia bo ta kòrda? The rest is history. Pasobra hopi bia hendenan ka echa baina den bida, despues ke bira politico. Pero ora prensa ataka nan, dje, ah, pero ami tambe ta hende, mi famia. Bon, bo famia no ta sa ku bo ta sera. Bo famia no a mira bo na bui. Bo famia tampoco un gosa dje plaka i loto tempo ku bo sa den gloria. Oi, bo famia un bo rabia wou, bo famia mester sa ku, tende, nos tin un ruman of un tata of un welo ku tin un pasado fastioso. Ya, ta e escoge p'e, no ta mi. Pero cu nos ta bay kere asin trece padilanti noticia, no, esey no ta bay pasa. Ke men, bo tin cu biba cune, Andy, te bo graf e ta bay pa corda bo cu te cona ki base den bo bida y hues nan na mas di un nivel a condena bo, bo ke bisa cu ta pa vi Ronnie Wicks, ami no sa. Hasta, ey, Speed, abo ta te mente, pero hasta Anthony Ruiz a bai asina leu awe di bisa cu si awor David Kock ta haci mane Kock e no sa di e caso di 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 Andy pero e tempo e tabata partner cu Ronnie Wicks. Ronnie Wicks y Ronnie Wicks despues di sentencia cu Andy a perde mal perdi cu Ronnie Wicks a sali y cataloga e sentencia di Andy como un porcaria di sentencia. Anto ke tempi nan kier a investiga Ronnie, pasobra el a bai muchu leu, anto ku deken, dekano di abogadonan hunto ku e hues i Ronnie mester a sinta na mesa pa sus e kopa pidi despensa. Anto dikon David Kok no sa? David a bisa, wara wara, bo ta piando ku e diesdos aña pasa. Ami no ta Ronnie Wicks, ami ta David Kok, pero mi ta sinti ku e kaso manera bira riba mi awo. Asina el a bisa nan, mi ta sinti manera boso boso ta manera ku mi, ami di nada ber. Anos tabata traha huntu, Ronnie ta tin su klientenan, ami ta tin di minan i Ronnie ta hasi su kasonan na na su eer en geweten. I ta duna su deklarashonnan na su eer en geweten, no pa mi. Bo por bent'é riba mi. Pero pa bo mira te kon leu e hendenan ke a bai pa benta Ronnie Wicks bou di bus. Hermano, Ronnie Wicks ta defendé kaso tur dia pa Glenbert Cruz. Ronnie Wicks ta defendé kaso konstantemente pa Ursel Arends. Ke men awor Ronnie Wicks a bira malo pa mep. Ah, ta, anto Ronnie ka defendé et, um, Andy Cruz e tempo ya, pero el a perde y Ronnie no keda contento que el a perde. Pero ya, ora bo bai corte, bo tin chance di gana y bo tin chance di perde. Niun hende ta bai corte bisa, aha, m'a gana caba. No, anto bo mester bai corte pa gana caba. E ta mane casino. Bo tin chance si y bo tin chance no. Ta p'esey bo por sali gaba manera Edmond a sali gaba awey cu huez a prohibi, huez a bisa caba cu binticuatro ora fai. Huez no bisa nada ruman. Otro biaha mi ke un conseho na Edmond Croes. Otro biaha bay sinta banda di cu e señora deurwaarder nan? Sigrid. Sigrid. Sigrid Torres. Otro biaha Monche bay sinta banda di Sigrid pasobra Sigrid ta tolk. Nomber di cariño Denchi. Denchi. Bay sinta banda di Denchi. Anto segun hues ta papia bo ta bis'é, Señora, kiko el a bisa? Señora, kiko el a bisa? Laga e spliká bo. Den públiko, pone den públiko. Sí, den papiamentu krioyo pa bo komprondé de ke se trata. Pasobra ami ke men Edmond ta bai den un otro kaso. Pasobra den e kaso aki nada di kono ke bin dilanti. Pero bo ta purba pinta un kos. Pasobra watch out Edmond, bo ta purba, bo tin ku manage expectations. Pasobra style bo ta pone, mañana bo pèrdè kaso bo ta mata bo su kurpa. Pasobra. Manera pa skibié boso gané kaba. Wèl, e hori mi bai korte anto. Bisa hues skibié di biaha no. Ya bintikuater ora pèrdè kla. Pero ban mira e kaso aki di serka. Promé mi lubidá speed. Ora mi a yega bou, bo sa ken mi a topi bou? Fitch Trump. Ta koe metro. Sosten? Fitch of Roy? No, Fitch. Fitch? Fitch, e yama Fitch, no tin otro nòmber. Fidencio mi ke sa. Pero Fitch, tu Fitch Trump. Di tank flip? Seguro, millonario. Millonario. E ta sinta ahí bou na oficina Bai ku pensioen bira millonario. E ta sinta ahí bou ta warda su señora Glenda ku ta den kòk òf di kap. Sa wèn por kumpra bril, ki bril ke ke. Rand di oro. Rand di oro. Pero e motibu ku mi ta manda un saludo pa Fitch Trump awe ta pasobra ayera el a kumpli 75 aña di edat. Ke mi ke felisitá Fitch Trump ex regisseur. Hopi aña, ruman di Roy Tromp y casá di Glenda, tata di Patrick, Alex y ta con yama e yu mo chikiti e Cruz, Desiree, Daisy Cruz, e tres yunan. Anto Fichi ta semper mi ta cord'é pasobra na Pova Club nos a tin rifa di bingo di Pasco. Anto tin yen kos riba mesa, anto si ora bo gana bo bai bo mag kohe kiko bo ke. Anto mi mesa mi mama ta fiel ku Astrid ku Rubia, pasobra tur e bisiña di Juliana Straat, nos ta bai Henna Today, hende nei, nos ta bai bingo no pa bo gana un premio, tempo ta kohe loko, sinku dies florin bo ta bai, anto anto bo haña un bingo bo ta bai dilanti, anto ami ta hunga banda di pool, hunga ku muchanan te di cotton candy ku refresco kòrá, ta p'esei nos ta manda e baka asina tempo, anto den hungamento lugar mi mama kita bingo di Patrick bai dilanti. Si mi mama tin bèrgwensa bai dilanti, ami mester buska e premio. Awor ami kabes pa hunga, ta mucha ta ami sirbi pa nada. Bai dilanti. Ahi no sirbi mas. Bai bai dilanti. Segun Alá. Segun Alá. Tin yen premio. Lo gama koe bòt di Coca-Cola. Awor Fitch Trump sta ful patras, pero Fitch di Nort, boka grandi no. Si ta patras, e tin babucha koe piham, koe piham. Ma keda yam'é piham te awe, pasobra amo koe bòt di Coca-Cola, mi no kèn si mama hera mata mi tambe. Paso, eh, boso koi caro. Koi caro pa gana pueblo, koi Coca-Cola, se mi gusta. Pero Fichi, masha pa bien, hopi aña mas di bida y salud. E ta mustra bon, e di cu mi cu e ta bon, el a haci ayer, el a bay come cu su famia. Su yiu Patrick ta na Sint Maarten, no? Patrick ta un koki, no? Patrick Tromp ta koki. Y e ta na Sint Maarten cu un compania trahando y mi ta hopi contento. Pa bien, Fichi, hopi aña mas di bida, sigui asina y Y nos ta spera di keda den contacto cu bo cu señora Glenda. Glenda traha hopi aña na reclassering, tempo ya ban di Pinocchio bay ariba y nan net prome cu Kowloon. Awo bo haci aña cu ora tri tri no sikiera un un ice cream di mesplo. Oh, si na Shaba Pastry, amo un ice cream di mesplo, eh, Fichi nos ta ningue. Ora mi mete bisa, Fichi! Ice cream di mesplo! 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 Tene aki. Pero bo mester recordar cu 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 awe e abogado Anthony Ruiz cu su stem fini asina aki den corte, pasobra e ta haci e ta stem ta asina fini cu e ta casi yora pa convence huez pa dicta sentencia na su fabor. E di kora kora ripiti bon kla ku el a bisa hopi kla ku ku bintikuater ora ta e medio mas grandi na Aruba. El a bisa ku e tres biaha, pero segun mi ami no tin mi no tin wowo den mi Patras. Patras, no tin mi kabes patras. Pero el a bisa ku e tres biaha, pa mi ta normal pasobra e engaña. Pero esnan den Ta tribu kos ku bo kliente lo ke skucha. Pero esa den tribuna ta bisa mi kada biaha ku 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 Anthony Ruiz bisa, si pasobra meneer hues, meneer señora hues, bo tin ku komprende ku bintikuater ora ta e medio di mas grandi na Aruba. Parse Edmond ta trai den stul, ta kasi kai den stul, pasobra segun Edmond ta masha grandi nan ta hopi aña pasa ruman. Awor ki niun hende ta papia di top 95 mas Solo di pueblo ta sali un dia si un dia no. E tin masha aña sin sali na color, ta black and white. Nan ta hiba tres ta chines, tres ta cinco. Tres ta cinco. Serio? Eh, no. Cora, cora, bo, cora, como mainta bo tin cu lanta seis ora bay busque. Ya she todo di anochi, bo drumi, bo ta haye caba. E coran di mañan. E coran di mañan ta sali awe, ke men Edmond nan ta wak futuro. Pasobra nan pa ke trahadornan pesey. Pero en todo caso, tin un or mas binti minuut, nos Corda bo dia dieskuater di juni riba un djamars hues lo dicta sentencia anto yori nos lo papia mas riba e caso aki di Andy Cruz a pidi rectificacion di 24 ora dot com. Otro cos, ey bo sa ken a siña awe tambe? Robert Carrasquero. Ah, nos brother. Nos brother Ey, Robert esaki no- Carrasquero. Esaki no asina sa pidi eh. ice cream, esaki no sa pidi. No, esaki tin otro cosa. Aki ta duro, ruman. Aki ta duro. Ice cream ta pa Fitch Trump. So Fitchy ta 3 miljoen so el a gana. Pero Robert, abo a dale jackpot mashaya. Ke men Robert, abo si. Minimo nos ta bay Blossoms ku bo. Te dia bo wowo sera, e Bo ta jackpot kla. ta keda. E jackpot in ta kaba, Robert. Ke men. Robert Carrasquero, bo Masha, tope- masha pa bien. Pa bien. Ey, bo tope pidi un treat. E ta habi segun kai balashi duna bo, maske ta un un tapa kora. Un tapa, pero no lag'é na bo un boter, pidié un kaha, paso einan e kota ruimu, ruimu, ruimu. Pabien, pabien amigo, nos ta topa bo e tari, bo no ta skapa. Ik weet waar je huis woont. Pero shon, esei ta un. Tene aki, ey, ora nos bisa bo no, ku nos tin un primer minister ku no, pa no bisa ke ta gaña, pero ku no ta papia bèrdat, Ey bo sa no, ami nunca m'a mira hendenan di mep ta purba tuma hende haci bobo, tuma hende haci kens. Nunca di mi bida mi a mira hende asina. Manera bo ta wak Edmond ta bay pinta un koba manera ya caba e caso na fabor di nan. Awor bo ta haya Evelyn cu a firma un rijkswet. Cu adios, cu e propio Andy Cruz tabata grita cu, cu, cu e Zwol, Richard van Zwol? Richard van Zwol. Si, Richard van Zwol! Den, den, den parlamento, no? Pone nos riba mes di sacrificio! Kiko, kiko? Bo ta e guerra! Hay que usa palabra Betico tambe. Betico tambe, Betico siempre dice co y el a logr'é. Esaki nan no, esaki ta menasá ora cu Betico a logra caba despues di décadanan cu Betico a logra, te cu Betico a bay sosegá su alma, bay Dios tum'é den su reino. Awor bo ta haya payasonan ke play betico. Anto nan ke me bringa, spanta. Hulanda spanta hopi. Ata bo sa haya boso ko. Pero pa no perde cara, pa Evelyn no perde cara, ya? Pa e no perde cara, pasobra awor ki ta bon pa draai e grabashon. Ora ku Andy ta den conferencia di prensa, bo ta bai ku e den un laptop grandi asina aki. Anto Marco ta bai play. Den speaker asina aki pa e wak, anto e skucha tambe. Anto bo ta pone tur e payasada ku el a hasi tempu aya. Anto bis'é, Ate, mi ke un kontesta bo. Mi ke un kontesta di bo. Anto e ora ta bin ku e palabra ku nan a inventá. Nan a invent'é pa tuma hende hasi kèns, pa mantené hunga ku bo inteligensia, ke hunga wak kon bobo ta. Pasobra awor ku el a kabi horka, ku el a bai saka Betí ku su graf, ya. En, nan ta pone, nan ta wak betico un be pa aña. Ora ku tin 25 januari, nan ta pone un krans, hasi show, ke kone, esta Evelyn, no? Famia ta famia, pero, mi ke men, yu ta yu. Pero kinan sa piando e hendenan aki. E mesun hendenan ku kera bebe sanger di Glenber e tempo aya. Bebe su sanger. Tata di Evelyn kera kaba ku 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 Glenber. I mi ta gaña, pasobra nan a persiguié. Persiguié te ku e mester a paga no sen ku el a koi p'e, sen ku el a yuda bai di akuerdo sin aprobashon di gobièrnu di ministerat pa duna oumento na trahadónan di web. Esei ta loke Glamour ta hasi. Anto e hendenan aki ker a bebe su sanger, bai kuné te final pa nan kaba kuné ku ainda e tabata paga debe etcetera etcetera. Avp yud'é. Avp yud'é. Esei nos por lubidá no. Awor ariba e koki di di Rijkswet ruman nan pa hunga ku bo inteligensia bo sa pa pa duna bo palabra pa mepistanan siega. i ku poko edukashon kontestá preguntanan di otro mepistanan ku ta rabiá, pasobra tin mepistanan ta bisa bo flat, loke bo a hasi Rijkswet aki, bo a asept'é, pasobra nan ta skucha bo kon bo ta defendé Aruba kontra Rijkswet, anto pa bo asept'é awor, nan mester ta bisa bon ta kiko esaki ta, pero tin di nan ku ta siegá i ku poko konosementu, anto e ora ei Evelyn i su gang, ya, nan a disidí di inventá un palabra. Anto nan no ta bisa ku nos a aseptá i firma e Rijkswet. Su tras nan ta pone Rijkswet Hybrid. Ke men, nan duna un palabra Rijkswet, Rijkswet Hybrid. Awo mi ta bisa bo Evelyn, ni bo yu no ta kere bo bro. Awo, Ken ni bo ke esun na konvensé? Hulanda, ni esun na Aruba. Ken bo ke konvensé Evelyn? Pasobra nos a busa bo kontesta pa bo. Paso awe pa hup la bisa. Nos a hasi bo un fabor, men pres. Nos a bai duna bo steun pa e hendenan. Nos kier a bai sostené bo, men pres, pa Aruba, paso nos ta bai kontra Hulanda. Pa nos bai spuntra Van Huffelen ku ta na Aruba, a by the way, abo no ta na Aruba, abo a bai Cairo trobe. Antigua. Evelyn ta for trobe. Si. El a bole biaha. Paso Ursula tambe ta na Saba. Ma mi ke men ki dia bo sta na Aruba anto? Join mep and see the world. Si, awo, Papia awo, duro, awo, Ursula papia join duro mep. di Van Huffelen, sa skucha abo. Skucha nos? Ki nada na ke pasa. Ki bou Pape ta, duro ke men. E ta den lunch ke pasa ki tan ku Fundacion Orgullo ke men. Bo pape duro di Van Heuvelen, e ta Imagina bo, e ta Evelyn. kana bin riba. Nan a bin i nan ta bai topa bo. El a bai topa e grupo di LGBT. Ni Cuba ke papia. Ni ba Cubo. No hybrid. Ku Xiomara normalmente kaba nan no ta papia. Paso bo tin geen boodschap aan. Esa di mundo, ta namorado mesa. Wowo tu na curason. Ay Dios. E e e e come coi barbulea den stoma. E ta basta barbulea ta mester asin. Tene ki e ta ta hopi barbulea stoma Hopi barbulea. Sto big stomach. Pero bo di nos chiquito, nos ta corte no. Pa bo sa. Segun mi tambe corte, pero el a bay malo, el a bay malo. El corta. El corta. Pero camina la rek. El a rek. El a rek. E barbulea ta blasi. Pero by the way, nan a dune Evelyn pa bay pa bay busca manera di hunga, o sea no kiko, pasobra nan a grita all the way, e di no ta parlamento dicidi, e tempo aya, ata el a instrui kiko parlamento mester bisa, kiko mester haci contra Rijkswet, Andy a grita biyo cu e ke hunga Betico, pasobra Andy ke hunga Betico, pero e tin credibilidad di Betico. E ta Glamour Cruz bo ta anto ruman. Bo tata lo ta Betico, bo tata un homber ke bai sera pa falsifica cos den campaña. E unico leyenda, e unico leyenda cu bo tata bai laga atras. No bo por compara bo tata cu Betico, hermano. Juist. Wel, e ora kiko a pasa? Nan a pone nomber hybrid. E ora nos a dicidi. Y haci un fabor. Pasobra dor ke no ke splica con e hybrid, e Rijkswet hybrid di kan di otro. Nos a bai busca informacion con e ta. Pasobra por ta diferente na e Rijkswet ku tin na Eerste Kamer. Pasobra tin un Rijkswet na Eerste Kamer. Lo djawe di par di aña kaba. Hybrid, segun Evelyn. Ke men bo tin ku vota p'e sí òf nò. No ta eksistí hybrid. Pero nos ta bai papia ku. No, pasobra, no, pasobra ora ku e Rijkswet a bula bin na kaminda. Na kaminda na kaminda. El a bin hybrid. El a bin, no, no, e abou nan firm'é normal. Pero ora bin den avion el a bira hybrid. El a bira hybrid. Awel, nos a hasi un fabor na gobièrnu pasobra niun otro medio no ta hasié pasobra Nan tin miedo di gobierno pasobra gobierno ta ta mantene nan. Anto pa nan no hasi pregunta nan no ta bai mes. Nan ta bai mes. Anos como e medio di mas grandi ta nos ta keda nos tin cu mantene e pueblo informa. Mi sa cu nan no ta gusta nos pero ta ok. Nos no ta ey pa bo gusta nos. Nos no mester pa bo gusta nos. Ta Noraima tin cu gusta Speed y Mili tin cu gusta Patrick. That's it. Y nan ta gusta nos. Y nan ta gusta nos. Zunda nos. Rabia no, nan ta gusta nos. Hopi zundra, pero no ta nada. Nos tambe ta gusta nan. Nan nos tambe ta gusta nan y perfecto nos ta. Aki ta na Disney World. Na Disney World Mickey cu Minnie ta henter dia contento. Aki nan ta comesa. Pero ta ami tin cu wòrdu dia nan bisa mi Milly no ta gusta bo mas. Pero mi ta wòrdu si Evelyn no gusta mi pasobra e tin cu gusta Kenneth no ami. Pero ta ok. Y nan ta gusta otro. Nan ta gusta otro. No wòri cu mi men pres. Dus nos a bai hasibo un fabor pa bai puntra Hulanda splika nos na plaka chikito na e Kaya University di Patrick ku Speed van Heuvelen mi mester ruman. Mi kier a bai puntra nos a bai puntra splika nos na plaka chikito kon e hybrid Splika Aruba. e Rijkswet hybrid. Kon e ta funshoná. Na un hulandes krioyo ku nos rubiano ta komprondé i esunnan ku Evelyn ta kompañá ku Evelyn òf esnan ku ta sigui. Awel, esei sí mi no sa ruman. Marco Espinosa. Esun di Rijkswet. Ke men e e e e ami ke sa kon e e lei ta funshoná. E hybrid. E hybrid. Kiko e ta? Kiko, pasobra e Rijkswet awor ta bisa Aruba tin ku tin un par di kader ku Aruba mester kumpli kuné. Si bo no kumpli kuné e en bes ku CFT ta bai parlamento bai yora, nan ta bai direktamente na Rijksministerraad, kaminda ku minister presidente di Hulanda i Tweede Kamer ta responsabel. Anto nan ta bai disidí si Aruba ta haña KB òf kiko Aruba ta haña òf aanwijzing, anyway, esei ta e parti pa bo korigí si algu no ta bon. Esei ta raft i raft ta basta mas ku e speel, yam'é e speel Of e beweegruimte pa Aruba ta bira menos. Ami no sa si esei ta bon of malo. Ami tin un problema personalmente ku e parti autonomia. Pasobra awor aki na Hulanda disidí kiko ta bai invertí na Aruba, ki ora, na kuanto plaka, etsetera. Pero ta bai tin un mihó kontrol di finansas públiko. Awor bo, ami den weekend e tiki ku mi a sali pasobra mi di tin henter e weekend mara na kas. Bo skucha hende. Pero ora mi sali riba kaya. Mayoria hende ta contento. Ta contento pasobra nan nan ta cansa di tende malgastament di placa. Y cu minister van Financiën no ta sirbi cu cu no cu no cu cu tin deficit cu cu nos nos ta gasta mas cu nos ta haña ke men pueblo ta consciente ke aña aki tin surplus no pasobra Nilo Swan ta tremendo minister pasobra Xiomara no ta minister Xiomara ta gewoon politico e ta e cara e posicion pero esun cu ta call e shot E den ta Nilo como coordinador y Evelyn como men como esun ministro. Pero e aña ke tin surplus no pasobra ku nan ta bon. Surplus a bin pasobra Hulanda pone preshon anto nan a bin ku Baby Beyond de Grens ku duna nan shen miyon extra ku nunka di nan bida nan lo haña. I den su como e koe mi usa e palabra bon e palabra nechi ku Compliance. ku nos amiga Luann Gomez Pieter ta usa. Compliance ta halto. Un palabra bunito pasobra ora gobierno usa un medida, gobierno usa No, compliance, na reforma. Reforma. E gobierno usa reforma. Ke men bo ta comprende wak. Esei ta PR. Reforma, reforma ta ranca. Esei ta PR. Nos, Millones pa bo nos ta saca. traha pa gobierno. Nos ta bisa bo con manera ke ta. Ora gobierno bisa bo reforma, ruman. Prepara bo cartera. Ami tin cartera me. Pasobra e surplus ei, e surplus ei, mi fe Corsou, mi fe Merca, mi fe niun caminda. Asina nan bisa bo reforma, ruman, sconde bo cartera, ruman. Sconde bo cartera duro. Paso reforma ta significa abo ta paga mas. Nan ta duik den bo saco. Nan ta duik y nan ta biba den bo cartera. Anto ora nan bisa bo compliance ta halto, hermano esey ke men cu nan a manca hopi hende pareu. Bo cartera a bay atras. Y di hopi hende. Pero e ori laga nos ban mira y scucha. Compliance. Ban papia cu Don y Curpa ruman. No scucha Speed, no scucha Patrick. Please. Scucha e Don y Curpa. Splica nos kico y si ta berdad y Kon na hulandes krioyo ku nos tur ta komand'é di tempu nos a kuminsá eerste klas basisschool? Juffrouw Debbie, grondslag y zonnig Nederlands. Esei nan e buki Splika nos kiko tin o no tin y kiko e Rijkswet, Rijkswet hybrid aki ta. Splika nos, tin un hybrid Rijkswet of no? Splika nos. De auto tin hybrid of de Rijkswet tambe tin hybrid? Splika nos. Ik ben ontzettend blij met het akkoord dat we vorige week hebben gesloten. Het is heel belangrijk dat we eruit zijn gekomen tussen de regering van Aruba en de regering van Nederland. Goede afspraken hebben gemaakt over het zorgen dat de rentebetalingen hier naar beneden kunnen en er ook goed financieel toezicht is. Ik ben heel blij dat dit akkoord voor ons allemaal eh, een pluspunt is en vooral voor de mensen die hier wonen. Want door lagere rentelasten kan er meer geïnvesteerd worden in het eiland zelf. Of dat dan gaat over onderwijs, waar we het vanavond ook uitgebreid over hebben gehad, of over wegen of anderszins. Um, dus ik ben daar blij mee. En we moeten nu aan de slag om dat om te zetten inderdaad in, het, in een feitelijke rijkswet. En die, die kan op zo kort mogelijke termijn worden, worden gemaakt. Maar uiterlijk volgend jaar moet die klaar zijn. Maar ik hoop eigenlijk dat we dat al eerder kunnen doen. En als we hard samenwerken tussen alle partijen, dan hoop ik dus ook dat we lang voordat er verkiezingen hier op het eiland zijn, uh, die Rijkswet kunnen indienen bij de Tweede Kamer. En een verandering in het Nederlands eh, kabinet gaat geen eh, verandering doen aan deze akkoord. Ja, kijk, dat weet je natuurlijk nooit, maar dit akkoord is gesloten. Het is, een, het is afgestemd met, het huid, met de huidige regering en daarmee geldt het ook. En dat geldt natuurlijk ook voor hier. Dus nu moeten we snel aan de slag om te zorgen dat we dit akkoord, wat pluspunten kent voor de inwoners van dit eiland, maar ook voor onze beide landen en onze beide regeringen, zo snel mogelijk waarmaken. Term een hybride rijkswet. Is het van toepassing in deze, in deze zou ik zeggen, akkoord? Dat kennen we, die term kennen we juridisch gezien niet. We hebben een prachtig akkoord gemaakt en dat gaan we nu uitwerken in een rijkswet. Bo a scucha Speed, bo no scucha Jor bo ta papia. Locual cu e señora ta bisa. E acuerdo aki ta morto cacho, e ta cla, e ta afgestemd, e ta acorda entre gobierno di Aruba y di Hulanda, awor mester djis pasa e ley. Djis pasa un consensus Rijkswet. Loke ta bisa ta e inhoud, e contenido nos no ta bay mishi cune mas. Nos no ta bay cambia seis hacia un nuebe. Loke ta riba papel ta acorda. E loke no tabata acordá ta, of Aruba no tabata kier, pa ancr'é via un Rijkswet. Anto esei nos a firma awo. Y ora Marco puntra na final, pero e ora y con e hybrid Rijk, e di, die term kennen we niet. Kla. Nos a conoce. Ke men, Tanchi! E hybrid cu bo ta pasa akinan, of bo ta purba pasa e pueblo di Aruba, Van Heuvelen, ki bou meta no? Den ke pasa no? Kara bon, ki nan meta mi? Nos por bat trapi bai come, ai nos por come un shrimp roll ku nei nan na na skinny bar. Unda a lata sinta, sem a lata sinta na eskina full na e bar. Di pafó me por pasa pa Di kaminda pafó por pa ta wak a lata, so su lomba ta manda un billboard, manda e drive in. E ta sinta ku lomba si, e ta manda e gai e gai di di medio, e ta sinta ku lomba pa kaminda. Ke men na medio nan ta tai huñun i a lata na ke pasa. Pero en todo caso e Van Heuvelen ta ki den. I, i, i nos por pon tren, pero el a bisa nos kaba, ku 24 horas ta papia, paso e ke men akinan tin coverage. Akinan ora e papia, hende duna e komentario. Ora e papia na e otro medianan fastioso, so chikito. Perde men di tempo. Perde men tempo. E ta prefera pa tende reunion e ora ku e grupo Orguyo, ku LGBTQ, Sí, ku kone. Bebe un bakkie koffie ku nan den ke pasa, seka hari kuma nan. Pero en todo caso, esaki ta e kontesta. I mi ta spera ku tur hende a skuch'é nan mes. Pasobra mi ntende, no ta Speed a bisa òf ta Patrick a laga sa. No, aki ta Van Huffelen a papia. Don i Kurp a bisa bo ku e kontenido di e Rijkswet no ta den diskushon i no ta diskutibel pasobra nan a akord'é kaba gobièrnu ku gobièrnu. Lokual no ta tin un akuerdo riba dje. Awor tin Ta ku den un aña, promé ku dia promé di mei binti binti i sinku, e Consensus Rijkswet mester ta mester a pasa den Parlamento di Aruba. Huidige regering. Pa ku manera ku ta ku Evelyn nan a handle. Anto yori bo tin ku teken bij kruisje. Pero Speed mi tin un redo kayente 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 pa bo kero man. Mi tin un kok ku bon sa. Ma pero rat si awe, pasobra mi bai firmar tu kama bai laman. Si, bo bai buska chichei biku. Mañan henter binticuater ora ta na woi Jampou atrobe. Kono vis. Benny prepara. Speed. Mi sa mi. Tin ocho ministro den conseho di ministro. Dos di Raiz, seis di mep. Ocho ministro. Seis di mep. Adi Thijssen? No, ocho ministro. Nan ta seis di mep, dos di Raiz. Ministerraad mester a atende e asunto aki di Rijkswet. Pa bai di akuerdo kuné. Staten, nan a informá Staten. Ainda Staten no a vota. Nan tin ku bai aprob'é. E mester bai, pero e mester bira konsensus Rijkswet, ke Staten mester duna aprobashon na grandi. Pero kon? Dos tercera parti? Mi no No, mayoria segun mi. Mi no ta sigur si dos tercera parti, pero Bo ta kere, bo ta pero kere. minimo diesun si. Por ta, Tin ku pasa. por ta Miguel bo sostené pasobra el a E ta e ta for, e ta for. El a bisa ke ta for. Ok, pero e otro nan awor, mi ta kere, bo ta kere Mike manda mi bisa ta for No, mi Rijkswet? no yega nan ainda, ruman. Bo bai, bo bai na stap twee kaba, nos a na stap één. Ok, dale. Stap één ta ministerraad. Si, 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 Conseho di Ministro. Ocho hende, seis di mep, dos di Raiz. Mi tin un bòm pa bo. E e desishon di ministerraad pa consensus Rijkswet no a pasa unanimamente. Ah no? No, el a pasa shete un. Un kontra? Un a vota kontra. Ta ken a vota kontra? Dangui Oduber. Gaña? Dangui ta kontra e lei di Rijkswet. I el a make it a point ku e kier pa sali den e votamentu di ministerraad beslissing ku e ta kontra. Bo sa ken ta yu ken Dangui ta? Yu di Nel Oduber. Pasobra si el a vota voor su tata Mucha su tata lo su tata lo Ariba su Facebook. Su tata lo deshered'é bis'é bo bai usa fam di Glenda Cruz bo ta bira Cruz. Bo no por usa Oduber mas. Dangui Cruz. Bo ta bira Dangui Cruz si bo laga e lucha ku bo tata tambe forma parti di dje, gran parti, huntu ku Betico, pa nos autonomia. Ke men Evelyn, esei bon sali bisa pueblo, danki, danki, danki na binticuater ora ku ta e di nuebe miembro di Conseho di Ministro, meskos ku Speed ta number, parlamentario number bintidos i Patrick ta number bintitres, nos ta haña sa tur kos. Ke men si nos no sinta den Ministerraad, nos ta ei tòg. I ta p'esei mi nos ta reta bo awe, Pres, nos ta reta bo e desishon di Ministerraad. No tabata No tabata unánime. Dangui Oduber a vota kontra Rijkswet. Ke men den mep tin dos koriente. Tin un koriente pro bende bo outonomia pa un saki plaka i na e otro banda bo tin Dangui Oduber ku ta bin di e grupo ku si ta respetá outonomia, ku si ta kere den Betico Croes i ku si ta kere Ku Aruba por pra para riba su mes un pianan i Aruba por handle su asuntunan su mes. Sin ku mama Hulanda tin ku bisiña nos i Jan i Piet i Klaas, un ambtenaar sinta na Den Haag ku su siga den boka ta disidí si ta unda nos ta bai invertí. Pasobra bo wak e wega Piet? Nan a bisa kaba ku e Aruba ku loke nan ta bai hasi awor kaba Aruba ta bai spar dieseis miyon florin e aña aki. Dikon bo ta kere nan ta bisa bo dieseis mion? Ta net e sifra ku nan a kita di presupuesto pa RWZI. Ke men ya kaba Hulanda kuminsá guia bo kaba bisa bo, bo ta bai spar, anto ruman einan bo ta gast'é. Ke men lo mai e lokura di Ton Royer ku AWSA ta koña mi kompania. No no no, gobièrnu mi handle. Saka bo dieseis, no bin ku niun medida. Bo ta bai spar dieseis mion, e dieseis mion ei bo ta hink'é Directamente cu RWZI. Laga, laga, e cambia mama Cruz aki, e director di DOE me handle. Ah, si? I, No, no, sta in Hulanda insinua. I, i, i Frank Benita? E Frank na casa ainda. El a en seis siman di schorsing, pero ta bai bona seis luna. Ja. Pero, nos a papia cu, ta ken bo tin nan? No, e Xiomara. Xiomara Maduro, den futuro, e lo cambia su fam. E ta pronto. Por ta ta casa na Colombia, na Riohacha. Pero mi ta sinti bo ta bis'é ku manera un dolor, man. El a hurts me, el a hurts me. El a hurt bo. No, el a hurts me. El a hurt El a hurt me, el a hurts me. Laat me dar un idioma hybrid. El a hurts me. Pero, pero... Minister, conta nos. Bo sa, bo no sa, bo ta voor, bo ta contra, e ta hybrid, e ta electrico, con no se llama e Rijkswet aki? Kiko Evelyn a bisa bo pa bo papia awe? Kiko bo mag papia awe? Conta nos, nos a scucha bo. Mi grato placer di conversa cu Secretario di Estado Alexander van Huffelen y den terminonan huridico el a splica cu no ta existi un Rijkswet hibride. Con Minister lo cataloga e expresion e di señora Van Huffelen? Mi no ta bai kategorá, kategorisá ekspreshon di sekretario di estado. Eseinan ta su palabranan, dus abo mes mester puntr'ele ariba esei. Ami sa lokual ami ta hasi akinan komo trabou. Dus anos ta perkurá sigur pa lokual ku ta e parti dus di e definishon ku ta bin aden, e parti dus di e supervishon kon esaki ta hinká aden, pero e trabou tambe pa por kumpli ku e normanan. Esei ta lokual ku mi ta Tene mi mes na dje komo minister di finansa. No ta bai pa kisas bende un seis pun nuebe ori. Ken ta bende seis pun nuebe? Na e gobierno na e pueblo. No. Marco Espinosa, laga mi bisa bo, Xiomara Maduro ta un hende ku ta serio den su trabou komo minister di finansa na e pais akinan. Ke men lokual nos a pone, kisas a bosonan ta wak e manera ku trabou kon ku ta, pero mi ruman, ora ku un Moody's, Ta duna bo Standard and Poor's ta duna bo investment rating ora ku un direktor di IMF ta bin te Aruba pa e bin duna pabien pa e trabounan ku ta wòrdu hasi, mi ta kere einan lo bo mira e ora einan kiko Xiomara Maduro su trabou ta pa Aruba. Sigur no bende un seis punt nuebe. Kisas ora mi bisa e bèrdat hopi no ta gusta, pasobra no ta hopi hende ta gusta bèrdat, bo mes sa kon boso mes ta anda ku bèrdat, anto nan no ta gusta ora bisa esei, pero tende, di e punto di bista ei mi ta sali si, ke men mi ta hasi un trabou serio, mi no tin pakiko bende ningun hende seis pa nuebe, ora e kos ta bon mi ta bisa bo e kos ta bon, ora e kos no ta bon mi ta bisa bo tambe kon e kos no ta bon, i mi ta splika bo tambe na plaka chikito Kon nos ta anda na un manera serio pa drecha e situacion na bienestar di pais Aruba? Eynan bo ta haña mi. Tin den e agenda pa reuní ku e e dianan ku Sekretario di Estado Van Huffelen ta aki na Aruba reuní kuné? E ta asina ki nan Sekretario di Estado volgens mij no ta ni keda largo aki nan, pero esun ku ta Sekretario di Estado bo tin ku wak esne ki nan. Su counterpart ta Minister President. Dus einan nan ta hasi e negosiashonnan. Den e negosiashonnan akinan ku ta tin, Minister President ta esun ku ta hiba palabra, ami ta e vakminister ku ta hasi e trabounan nesesario, ku ta duna e ora einan Minister President tambe e backing nesesario pa e por hiba a kabo lokual ku ta e diskushonnan, dus lokual ku ta e reunionnan kual ta mas ku tur ta reunionnan ku ta riba un nivel dus politico. Dus e no ta bai ariba e parti mas, manera ta bisa, vakgericht. Esei ta e trabou ku anos ta hasi i Minister Presidente e orenan ku Sekretario di Estado ta hasi lokual ku ta e otro parti di e negosiashon. Ni komo Vise Prome Minister mirando e ousensia di Minister President? Si, awe mi ta Minister President te ku djaweps mi ta Minister President di Aruba i e ta asina kinanan ku si den kuadro di esei Reunionnan a wordo pidi, mas cu claro lo mi lo representa Minister President Evelyn Wever-Croes. Pero te cu awor aki nan cuminsa, e reunionnan ey no a wordo pidi. Awel ta pa un mensahe pa bo no mama, un mensahe ta pa bo, bo no ta comprende cu Evelyn no tey, Van Huffelen no ke papia cu bo, ta cua parti den ki idioma, por ta nos cuminsa bo na spañol di Riohacha, eh, ta con, con ta papia na Riohacha, mi sa con ta papia na Medellin. Wayuu! Mi sa cuando Na papia na Wayuu, na Bogotá. Wayuu. Pero mi sa mane Pablo Pero Escobar tiene ta que, papia na ey, Medellín. corre, Hola, corre, señora. corre, ey, corre bisa Bajan cu awor cu bo ta prome minister. Bajan, Paso en por yega posicion ta trekpleister Pero tambe bisa pa cos. Bajan en por yega cas ki ora cu ta, paso polis ta gar'e, nan ta, nan ta controla bo, sa te VIP team cu kico, cu Eh, veiligheidsdienst. Veiligheidsdienst y bo por haña e super security, eh, Ziggy Koolman den cura ta bisa, hey, kina no! Bin mañan, awe nochi no. Ke men paso nan ta cuida minister president. Paso mane m'a bisa bo. Paso ami tambe, ami tambe no sinti mi me orguyoso, mi si mi check ta prome minister den momentonan aki. Ey, ami check ta prome ministro. Ke me e con e ta con Aldrich a siña Evelyn e palabra? Opperbevelhebber. Ke men ambo ta. Ta mane opperbevelhebber. Ke men ambo bo sa awe nochi bo drumi bandi dje Bajan. Ambo ta bandi prome ministro bo drumi no. Nos a por yama pasobra Evelyn tin me pali muhe abo por nos yama biga di muhe. Esei e pali muhe e biga di muhe. Ke men biga biga ta un palo Bai suave bai suave hende ta keda korda bo ku bo ta 250 kilo un tempo no. No pero trankilo. Pero bo no ta mas esei ta diferensia. Mi stoma a bira chikito el a keda chikito. E boka a bira mas grandi. Pero en todo caso men pres o mi sima bo men pres bo mester gradisi ku Evelyn a bai Antigua y Ursula a bai Saba anto yori nos a keda sin gobierno pa nos no keda bashi y pa nan no pone Ziki como prome ministro anto yori nan a disidi di pone Xiomara como prome ministro kimen nos sinti bo mucho orguyoso pasobra ta dos hende mester bai pa abo por hay un chance. Ke men us'é vap vap, so Ursel ta konosí pa ta biaha vap vap. Ursel ta bai un siman, e ta bai un rato bin bèk, ke men ta eventjes nòg bo ta. Joffrey ta bai dos dia Hulanda bin bèk. Joffrey ta bai bin, si. Bèk, so anos ta tei. I nos ta bai par di ora den trein pa nos pa nos por a yega na dje. Nos por bisa bo ku e ta bai bin bèk i den I economy class. Awor nos sa tambe ku Van Huffelen ta na Aruba, el a papia ku henter mundu, pero e no ta papia ku bo, paso Mi ta suponé ku Van Heuvel ke men kiko mi tin papia ku e señor aki? Kiko e ta komprondé, kiko e sa i kiko e por bisa ku tin balor. Pasobra ta ku Evelyn a deal pa entrega outonomia. Pa entrega outonomia i Dangui a vota kontra. Ha, mi si kita kòrda nan! E no ta unánime ke men eks prome ministro, eks lider, aktual lider honorario di mep, su yu a vota kontra entrega di outonomia di parti mep. Ke men, mep no por papia di unanimidat. Raiz si a vota voor, no? Raiz ta toki. Tur dos ministro di Raiz a vota voor. Nan ta vota pa Rijkswet. Nan ta voor pa Rijkswet. Pero den mep mes no tin unanimidat. Ke men Xiomara, bo me un kolega ku tin hopi mas voto ku bo, pasobra abo ta number kuater, no? Ma mi korda bo Xiomara, awor bo ta men pres, ku respet, men pres. Evelyn ta vote gather, despues ta bin Dangui Oduber, despues ta bin Glembert Cruz y na di cuater y ultimo lugar, na di cuater finalista, cu ora bon den Reina si bo ta cuater finalista eigenlijk bo no ta conta mas, pero na di cuater finalista ta bin Xiomara Maduro. E sherf cu bo ta haya ta di fourth runner up. Pa bo tin un bista cu e siguiente eleccion. E e lista di mep lo ta Evelyn number un, Dangui number dos, pasobra Dangui no ta bay tuma nada otro ku number dos. Mi ta bisa bo djogo kaba. Number dos y Glenber tampoco no ta tuma number cuatro mas Glenber ke bay number tres. Pasobra el a haña voto p'e. Bo por papia malo di dje, bo por gust'é, bo por papia bon di dje, e ta di tres vote getter ke men a base di voto tin ku bay. Anto di abo ta haña number cuatro komo snoep snoepprijsje, anto einan bo tin ku bay Handle ku bo voto na awor ku ta bai bin for di Rio Hacha no. E wayuna di voto pa bo. Ora bo hasi kampaña awoki bo ta bai parti agua panela pa tur hende. Kana ku bo tas di wayu di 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 wayunan ku ta traha bo sa ku biba bo sa e ka e strip bandi bandi lamai. Einan mi. Sa si nan hiba einan, por ta en bai. Pa ta bia ku nos si bai einan. Te come piská fresco. A nos bai costa, men pres, nos a come piská fresco di lamá pa grill, einan mi. Einan mi. Anto ku karbon nan ta hase boni ei kompleto pa bo sa. Nos ta tei. Anto ku tur e muchanan wayunan di nos. A nos ta bai mane e advance team pa bo. Nos ta bai wak e restaurant ku no ta bon, pa ora e bajan hiba bo ya nos sa kaba ku e produkto ta bon. Bo ta komprende? Asina mes. Pero shownan, aki rato nos ta bin ku otro tema tambe ku boso tan ta pendiente p'e. Dos tema kayente ainda. Nos a papia riba Dolphy Richardson. E tin un problema chikito awe djaluna. Dolphy Richardson i nos tin ku papia riba e I mi ta konsider'é un logro si, ku bo gusta òf nò, Glenbert Croes a logra, el a bai Merka mil bia, pero el a logra haña un akuerdo ku Merka ku Aruba ta haña un uitzondering, eksepshon, pa nos kumpra heavy fuel oil for di Venezuela na un preis redusí kompará ku Merka. Esei pa lei mester tradusí den redukshon di preis di awa i koriente. Glenbert, laga mi splika bo. Si bo logra esei, ruman, Nos ta papia. Si bo no logra esei, ruman, no hay agua para lavar. Pero. Esei por tapa e desgracia di Anthony Eroskin. Pero. Ke bai bende coriente cada rato. Cada cinco minuut. Pero, si bo bisa hendenan, bo sa, bo ta paga menos na coriente, menos na awa, y esei lo afecta e cartera di pueblo positivamente, anto esei lo por traduci den un bon cos pa bo, mi ruman. Ke men pusha duro, awor bo haya ok di Merca. Awor mester haña un bon leverancier na Venezuela ku por kumpli ku Aruba kabalmente kada seis siman ora ku un barko mester entregá gasolin, diesel, kerozin, heavy fuel oil i jet fuel pa Aruba Airport Authority. Pero tur esei nos a konta bo ki rato. Kualke bo cha ku Sous, Sous por yuda bo. Si, si, si. Sous tin kontakto, tin kontakto. Shownan, promé ku mi kontinuá, nos tin den studio na e momentonan aki señora Paloma Trump, cu ta hunto cu nos n'e momentonan aki y e ta combersa cu nos un rato ariba un otro encuentro y awe, e ta bay ta awe y nos kier pa bo bay Riba djaluna aki. Djaluna aki, pasobra fin luna ta yegando y ora nan por guia bo tambe con ta gasta bo cen. No malo, pero pa bo structura bo gastonan di tal Pero bo si puntra Paloma si e ta handle censo of si e ta handle data tambe. Pasobra si e ta handle data, hende ku nan data ta kaba na mitad di luna, bo no por yama nan, no ta kontestá bo, pa nos manda un kolega. E ta, e ta, ami ta sigur ku nos kolega tin e wifi di tur e área ki bandanan. Di rònt Aruba. Pasobra unda ke yega e ta. Tira traku riba e No, no, wifi. no, e outomátik e ta, e ta pega. Pero Paloma un felis mèrdia, un felis mèrdia. Kon a bai bon bini i splika nos kiko ta bai tin awe i kiko ta importante na unda pasobra mi ta ripará ku kada biaha boso eventonan, boso enkuentronan ta birando mas i mas eksitoso. Bon tardi, bon tardi. Danki un biaha mas pa e oportunidat i sigur ku si. Awe nos tin e di tres edishon di Finansa den Hogar pa loke ta aña dos i 24 i awe nos ta bai ta na Yaburi Bar den e sentro ya Parke Kurason mi ta kere ta un lugar basta bekend. Nos ta bai ta den e basketball court. Kuminsando shete ora i media anochi, awe mes, 27 di mei. Ok. Ken nan lo tei? Kiko por spera awe? Kende nan bos ke haya awe? Shete ora i mei shownan na Parke Kurason na e basketball court. Segun mi sa e ta bocha dak, no? Kuinan mester. Korekto, si, si, si. Manera mi a bisa semper, esaki ta un kurso kompletamente gratis. Tur hende ta mas ku invitá. Nos no tin un edat mínimo, no tin un edat máksimo. Mi ta kere ta importante manera semper nos ta bisa lokual ku ta edukashon finansiero di un prinsipio básiko. Djis konosé kiko ta e prinsipionan pa lokual ku ta maneho finansiero efektivo na kas. Nos ta bai tin kuater diferente tema. Awe nos ta bai trata dos tema i mañana dia 28 nos tin dos tema mas. Unda ku na final di dia e idea ta ku tur hende ku bin e kurso. por tin un konosementu amplio di kon pa manehá finansa na kas di un manera mas efektivo. Ya. I bosnan e koki ta interaktivo? Sí, mi ta kere e manera ku nos ta hasiendo awor kinan ta un tiki mas face to face, un tiki menos formal. Kualkier pregunta ku por tin, lokual ku ta dudanan ku por tin den e proseso. E temanan ta diverso, nos ta touch temanan manera emoshon, pero tambe temanan manera lokual ku ta e prosesonan legal. Loke ta alimentatie, lokual ku ta nos derechonan i obligashonnan ora ku nos ta kasá binnen un gemeenschap van goederen, kon esaki ta funshoná buiten un gemeenschap van goederen, lokual ku ta eks kasá, kiko ta e influensia ku tin ora ku bo ta divorsiá, loke ta debenan, kon esaki por bin bak despues di hopi añasnan, prosesonan legal na korte. Dus tin temanan un tiki mas profundo ku semper si tin pregunta nos ta ei pa kontestá. Ya. Kon grandi boso team ta eigenlijk? Nos tin sinku persona ku ta traha aktivo i nos ta traha ku diferente voluntarionan tambe rònt di e isla di Aruba, dependiendo unda nos ta bayendo. Kon a bay ku e ultimo ku ta tin na Madiki? Fantástiko, si. Nos tabata na luna di aprel den e distrikto di Oranjestad, den e bario di Madiki Kavel, den e speeltuin di Madiki E di Kavel. minister a bin tambe, no? Si, minister a bin e di dos edishon, e tabata parti tambe di e evento akinan. Ya. Ok, shete ora i mei, na hende bo kusa yega ki ora? For di seis ora i mei, si, korekto. For di seis ora i mei nos tei. Nos ta pidi hendenan pa yega shete or, pa asina ta por hasi parti di registrashon. Si no a registrá, nan ta haña nan material, tin algu di kome, tin algu di bebe, nan por sinta. Nos por kombersá un rato, anto shete ora i mei en punto nos ta kuminsá. Pasobra ta djaluna ta un dia di siman i mañana tin skol, dus tambe ta idea ku si ta bin ku yu, nan por drumi trempan tòg. Ki ora bosnan ta kaba, bo ta kere? Nos ta kaba entre ocho ora i mei i kuarto pa nuebe, pa nuebe ora ya nos ta kompletamente kla. Kla. I e ora ei hendenan por aserká boso individualmente tambe, si ta posibel òf kon? Sigur ku si. Nos ta keda un ratu despues di e edishon. Si tin pregunta nos ta ei. I si e pregunta ta diki muchu largu, nos tin un ofisina, nos lo hasi un afsprak ku nan i nan por bin serka nos na kantor. Unda boso ofisina ta? Den Kaya Grandi, Oranjestraat, si sa unda Ladies Choice ta. Aha, si binan aki pa boki mes. Korekto. Prikichi Supermarket, nos ta net tegenover di dje den edifisio berde di dos piso. Den edifisio di Ladies Choice? No, edifisio berde tegenover di Ladies Choice. Tegenover di Ladies Choice. Yes. Oké, oké. Kaminda lugar di sigada? Korekto, na banda, nos ta nan bisiña, si. Oké, nice. Oké. Korekto. Ke men e ta net ora bo ta bin, si bo bin djabou, bo brek faya, si bo, si bo brek faya, bo ta dal riba nan ofisina. Ora bo ta bin djabou, bo pasa lan di drif subi ariba. Eso Ke men, si. esei te, no, pa bo nan sa unda presis ta. E ta net den e hanchi pariba di ex Interbank i nana. Ke men e ora ei nos ta, bo si un number ku hende por yama boso? Sigur, sigur. Nos tin un number di ofisina, 568 8848. Tambe ta WhatsApp, dus kualker kos por message nos i nos ta kla pa kontestá. Paloma, bosnan ta traha ora ofisina normal, hende por yega serka boso? Sí, nos ta traha di ocho ora pa sinku, simplemente ku awe dor ku ta un dia un tiki drùk, nos no ta na ofisina, nos ta bezig ta programando e evento di awe, sí. Pero normal gesproken bo por haña nos di ocho pa sinku. Ocho or pa sinku, normal. Shownan, e ora e awe bo por bai serka e personal ku ta bai atendé ku e reunion djawe. Nan lo tei, nan lo kontestá pregunta i mi ta sinti kada biaha tin interes di hopi hende i awe na Yaboribari tin luga di para outo den e kurá, ta bai tin stul, ta bai tin un snèkje tambe pa bo no bin, bo ta sinti nan rustig, bo ta dal bo snèk, dal bo ke bebe, skucha. No ta bo preguntanan of hasi bo preguntanan publicamente, no tin problema, nan ta wele, nan ta contesta bo y nan por guia bo tambe, corecto? Corecto, sigur cu si. Esey tambe ta un proceso cu bosnan ta hasi. Corecto, si, como stichting nos ta hasi diferente cos, entre otro yuda e personanan cu tin problemanan financiero pa guia nan pa sali for di esaki lo mas lihe posibel. Ok. Danki pa tey. Shete ora y mei awe, ya pa seis ora y mei nan tey caba, bo ta bon bini na Parke Curason na Yaburibari. Bou di e afdak grandi ku tin einan, si bo wak tin un dak grandi, esei ta e basketball court. Kaminda tur bo ta mira e muchanan ta pom ku pompa no, e kore skateboard, kore skateboard, kore skateboard, kaminda ta hasi nan deporte, praktiká skateboard tambe riba e meun plenchi ei. Wèl, e bou tambe tin stul pa bo sinta trankil, tambe tin kere sonido tambe. Korekto, sigur ku si. Si, pa tur hende skucha. I asina nan ta bai tin nan reunion, enkuentro ariba kon pa maneha bo finansas. I nan ta warda bo awe shete ora i mei. Hopi danki Paloma i éksito. Danki, nos ta warda kada un di boso awe nochi. Danki. Thank you. Ta palabranan di Paloma Tromp papiando ku nos aki den studio, tresiendo informashon. Awe djaluna ta bai tin un reunion. Wak pa bo, si bo ta interesá, bo ke sa kon pa maneha, bo ta sinti ku bo ta kai pretá tur luna ku bo sèn, etsetera. Tin manera ku bo por solushoná problemanan. No bai den un desesperashon. Nan ta ei pa yuda bo. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Disa pasa patras. Mas informashon i mi kier akorda bo ku ta bai tin un pelea grandi Carlos Matador i Matos versus Dabian, Baba Yaga, Pinas. Tur esei ta peleanan ku ta bai tin, e peleanan di legend versus legend. E ta bai tin un pelea, esaki ta bai ta na den luna di yüni. Luna di yüni, karchinan VIP Gold ta sold out kaba, VIP Silver ta sold out kaba, VIP Bronze a resta un par, VIP Platinum a resta un par, Ringside General bo ta haye na tur Ritz na Aruba. Esaki ta bai ta ta bai tin Clayton Raven ta probashon di Enfusion pa bringa un pelea bek dilanti hendenan na Aruba. Dor ki ta un bringador profeshonal djafó e no tabata mag pero dor di hopi reunion y papeleo a logra pa Clayton bringa na Aruba un bes mas y e tin sinku aña sin bringa na Aruba. Na Aruba bo lo mira su pelea. Ke men ta kos grandi ta bai tin den e pelea grandi ku ta bai tin na Aruba pronto y lo mi bisa bo ya karchi ta obtenibel bo buska bo karchi manera mi a bisa bo kaba pasobra e ringside y general ringside y general bo ta haye na tur e ritsnan na Aruba ke men bai buska bo ticket pa e pelea grandi ku ta bai tin Proximamente. Shownan kòrda tambe riba e loto. Kòrda bon, esaki ta e jackpot di loto, 66 mil florin. E ta bai ta awe loto di dia. Loto 5 pa djaranson ta 110 mil. I e mini mega plus ta bira 850 mil florin. 850 mil eldo ta loke ta e mini mega plus. Esei buska di bo. Kon e por tambe bo multi X ariba bo wega di katochi lucky 3. I tambe bo Instacash tambe bo por hung'é i gana plaka mesora i nan mes ta rebendedor preferí. Kòrda bon ku falta tres dia mas, sí, tres dia mas Digicel. Digicel tambe ta kòrda bo ku nan tin tres dia mas pa asina solamente tres dia pa bo tambe kumsa gana plaka. Ta bai tin 10 mil euro. Tur dia tin un hende ta gana 1000 florin. 10 ganadó, kada un 1000 heldo pa loke ta Digicel su kampaña. Nos djis aki rato lo bo ta skucha mas kon esaki ta hinka den otro. Aruba tambe Ecosun ya ta kòrda bo ku ke tu bai bo por buska bo panelnan solar na bon preis i paga poko poko. Bo tin diferente forma di huurkoop, di kuater aña, tambe di sinku aña i asta seis aña. I e kon aki tin garantia di diesinku aña. Paga poko poko, baha bo koriente, loke bo ta paga ya kaba ta loke bo ta cover porque loke bo ta spar na koriente. E ta 18425, sera bo deal, e ta finansiabel kompleto, e ta inkluí tur kos, tende? Tur kos e ta inkluí, tur e proseso di DTI ku tambe tin su kosto, e nan meta hasi tur ku abo no tin mester hasi nada. Nan ta haya tur kos pa bo di komienso te final, pa asina bo tambe tin bo panelnan solar ariba bo dak. Tuma kontakto ku nan awe na 699 37 70, 699 37 70 ta e number di telefon, pa asina bo tambe por haya mas informashon, 699 37 70. Tuma kontakto ku nan awe. Mi kier a bisa bo tambe ku ta bai tin di dia 18 pa 21 di yüni pelea di deporte di kontakto. Ta bai tin bokseo amateur, kickboxing, muay thai i tambe K-one. Pa e kartelera di bokseo dia 22 ta bai tuma lugá na Sentro Deportivo Betio Cruz un main event di bokseo entre Venezuela i Repúblika Dominikana. Karchinan ta obtenibel via Pay.away, Manuelito Sports Bar i Hamaca Café pa mesanan VIP pa e pa e kompetensia aki di kontakto ku ta bai ta e Aruba World Cup Sports Contact. Esaki e ta bai ta. Mi kier a bisa bo mesora ku bo por kontakt nan na 593 7430. 593 7430 ta e number di telefon. I abo ke bai un tour kompleto hinká den otro, ta bo chèns awor aki pa bai Bogotá i konosé dies pueblonan pafó di Bogotá, 11 di yüli pa 18 di yüli. Ok, bo ta bishita e siudatnan manera Guatavita, Villa de Leyva, Tabio, Zipaquirá, Raquirá, Sutamarcha, Chía, Tenjo, Santandercito y Suacha. Algun di nan cu ami a bishita caba ta Guatavita, Zipaquirá pa caredanan di caredanan di karting y mi ta kere pa e fin di luna, prome cu fin di luna lo mi ta e banda atrobe. Pasobra tambe tin caredanan y Aruba Aruba ta participa, caminda Aruba ta participa nos ta bay. Y mi ta kere ami cu Brian lo bay dal un bist bolbe bay cover e careda aki. Ya nos tin tur cos cubri caba. Chia tambe mi a bishita caba y nan tambe tin un Andres Carne de Res, ami cu mi casa y ke bay nanan hunto cu mi sua y mi ruman muhe. Santandercito ta caminda pa bay cerca mi amigo Jean Paul van der Kuyp, tambe mi a bishita. Tur ta areanan, pueblonan masha bunita mes pa bo bishita. Y bo por reserva 699 0970 of 592 5069 ta e number di telefon. Tambe mi ker a bisa bo ku Smart Systems Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Kòrda riba e sistema Medic, ku ta un panel ku bo nan ta pone, e tin kamera riba dje, na momento ku bo aktivá ku un boton ku bo ta sinti ku kos ta mal òf algu a sosodé, tin smoke detector tambe, alarma, e sistema di e kamera ta aktivá e momento ei i nan ta vigilá bo i manda patruyanan mesora. Esei ta Smart Systems Security, 588. 4259. Island Finance tin bo lening pa bo di 30 mil leldo, 30 mil florin te hasta bo por haya awor aki na Island Finance pa bo hasi bo soño bira realidad. Bai Island Finance, anto trese un cliente, si haya aprobacion, shen dollar bo ta haya pa cada persona cu bo trese y cu pasa esaki. Oxi Plus, ey, Oxi Plus, cu ora busca di bo, busca bo Oxi Plus awe, pa asina bo tambe biba salud. Ey, ta un kos prepará na Aruba, fábrika na Aruba, pa Inger Cruz, ku ta un eksperto den loke ta e medikamentu di Oxi Plus, pa ku pa bo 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 kurpa ta bon, perfekto, ku bo triglicerides, pa bon pa bo bista, pa bo kontrolá tur bo sistema di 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 diabetes, tur eseinan ku Oxi Plus bo ta prevení tur e konan aki. P'esei, buska di bo na un di e botikanan na Aruba. P'asina bo tambe tin bo Oxi Plus y cuater capsul pa dia, ya caba bo ta riba e bon caminda. Kooiman tin tur material di construccion pa bo, shetor di mainta Kooiman ta habri cu materialnan pa carpinteria. Nan ta bende bo tambe un baño completo, nan ta bende bo tambe loke ta verf, nan ta bende bo jug grandi, nan por bende bo tur loke bo mester pa haci un bunita hardin. Na Kooiman nan ta warda bo. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control ku awor aki tin un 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 kos spesial ku bo ta kore ku e fruminganan ku ta kome tur bo matanan. Busk'é na Primito Pest Control. By the way, Kooiman tambe ta on ku su kampaña na e momentonan aki pa asina bo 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 pa asina bo ta ku e metro be? Em, bai trece dilanti ki rato pa bo. Em, Kooiman tambe tin su campaña y, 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 y bo ta bai tende mas di dje, pasobra mi no perde papel awo aki, te busca un rato, pa bo sa kico mas nan tin pa loke ta, em, abo mes por traha bo conan y gana premio cu Kooiman. P'esei mes no lubida. Gloria, Gloria Ta warda bo awe djaluna, pasobra tur dia Gloria ta habrí, tur dia hendenan ta bishitá Gloria, tur dia hende ta bin wak movies na Gloria. Pasa bishitá Gloria awe, bin kome dushi, bin kome na PF Chang tambe, no solamente na PF Chang, pero kome tambe na Olive Garden. Bo ta haya tambe Starbucks, bo ta haya Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream. Gloria Market, pa bo komo un regalo pa bo mes of tambe pa un persona, bo regalá algu den Gloria Market, un market ku yen kos di kalidat den dje. Mi ke bo bai djis bai mir'é, kani den bo ta bai namorá di Gloria Market. Stay and Play ta pa e muchanan, pa e muchanan hunga bai gol, bai bishitá nan, laga e muchanan tambe hunga, mientras ku abo ta pasa ratonan dushi. Starbucks di mes ta ei pa abo fin mainta kaba. Pasa bishita un rato na Gloria y ban topa na Gloria. Dental Solution, tende, bo dentadura ta importante, bo tin cu cuid'e. Esey ta Dental Solution, cu ta e clinica dental di mas moderno na Aruba. Te men, e ta un dentista, un clinica dental cu bo por depende riba dje y drecha tur loke ta bo dentadura. Yena djente. Pega djente, implante, bin seka nos na Dental Solution. 585 32 55 ta e number di telefon. Airtag ta warda bo. Airtag ta warda ariba abo pa asina bo kumpra bo airco. Sí, airco nobo bo ke, nan tin ganga riba airco. Probecha na Airtag ta keda na Curiestraat dos. Nan tin un spring sale anto ku prijsnan spesial riba bo airco nobo nobo. Bin of yama nos 583 9944 i nos ta bin deliver e airco pa bo. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester cement, cement fresco pa basha etc. Pa bo traha bo trabou di construccion, nos tine pa bo. Bo mester bloki di diferente tamaño, nos tine pa bo. Bo mester tambe santo, klinkers, pavers, bin cerca nos na Apex na Barcadera, nos tey pa bo. Tambe cordando bo ariba na E ku nos tin nos santo pa bashi, santo pa pleister. Tur esei bo ta haya serka nos. Em, laga mi kòrda bo tambe un rato ku manera mi a bisa bo, Digistel tin su Summer Cash Splash Campaign. E ta bèk, no? Esei asina e yama. I gana mil florin tur dia. Top up kualke montante, aktivá kualke plan, postpaid plan aktivo, switch sim òf eSIM i kla bo ta. Nagico awor aki tin un kampaña kaminda ku abo por duna e road service vehicle e kolor ku ta bira tambe despues un ganadó. Esaki ta e futuro usando bo mesun fantasia ariba e vehíkulo aki. Bo por partisipá i gana premionan fabuloso. Sinku ganadó lo wòrdu anunsiá dia sinku di yüli. Probechá ku Nagico, e seguro pa bo sigurá bo vehíkulo i bo propiedat. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda riba bo y mi kier acorda bo cu ke pasa ke keda na playa den Wilhelmina Straat pa bo sinta dal un biña, dal un dje rollnan cu nan tin pa bo tambe, nan ta prepare nechi y hopi cos mas bo por saborea aya na Ke Pasa. Tambe Surfside Beach Bar ta warda riba bo. Pa bou di cura di airport, un lugar dushi tambe pa bo sinta rustig of tambe pa bo bishita E Café de Plaza, un dushi restaurant, hopi aña caba di existencia, masha bishita tambe. Y mescos tambe den e area di hotel, bo ta haya Fishes and More, ma ese cu e chef Bruno, eynan ta prepara un bon cuminda pa bo na Fishes and More. Of tambe Salt and Pepper, cu tin un bon cuminda tambe ta warda riba bo. Cora tambe, bo bay bishita un rato. Bo por bishita tambe si bo kier e Mumba, nin desayuno, lunch, dinner, ambiente dushi of Hadicurari. Ariba y abou, come dushi, come sabroso na e restaurantnan di Hadicurari. Post Aruba NV tin e servicio korporativo pa bo kompania. Esei ta Post Aruba NV. Di bode i kurir, servisio korporativo. Tuma kontakto ku nan awe na 592 08 04. Esei ta e number di telefon. Tambe un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, Tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. E lugá aki ta konstant yen pasobra hendenan ta gusta kome na Blossoms. Ta bo dilanti nan ta kushiná si bo ke n'e mesa di teppeyaki òf bo ta sinta na un mesa apart i nan ta prepará e kuminda a base di menu ku nan tin na e kushina ku nan tin tambe. Esei ta na Blossoms Restaurant, 586 3388. A to Z, Roof and Home Restorations. Sa ki ta e temporada di orkan a drenta, wak pa bo dak ta bon drechá. Tuma kontakto ku nan awe pa bo tin bo dak sigurá ariba bo kas. 741 48 dies. Esei ta e number di telefon. No warda e problema presentá. Zòrg pa bo ta prepará promé ku e problema, pa asina prevení ku bo dak ta ranka. 7 41 48 dies. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno i basha edifisio abou, òf tambe pa transportá bo kònteiner di un lugá pa otro. Yama nan awe. Office Systems Aruba, ademas di tin tur material pa bo oficina, mi kier a bisa bo cu Office Systems Aruba tin e stoel di sit on this. Esaki ta e stoel perfecto pa cuida bo lomba. Bishita nan awe den Frankrijkstraat. Sinta den e stoel, cumpr'e y nan mes ta hib'e pa bo sin ningun problema. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Si abo ke service bo auto, bo mester di oil filter, air filter, fuel filter, no ta problema, CarQuest t'ei pa yuda bo. Tuma kontakto ku nan o pasa na CarQuest awe pa asina abo kumpra tur loke bo mester pa bo auto. Tambe nos ta bende bombiyo, nos ta bende pito pa auto, tapijt, wiper, tur kos nos tin pa bo. Bo ke bai biaha? Fast Ticket den branch ta kla pa yuda bo. Ku un ticket bo por biaha kaminda ku bo ke. 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticketing Branch. Bo por yama nan, bo por pasa serka nan, un servisio personal pa atendé bo riba e ticket pa e destinashon ku bo ke. E ta keda pariba di Wendy's Boulevard, pabou di Digicel Boulevard. Ecogas ta bende bo bo bòter di gas. Nan tin bo bòter di gas pa bende bo. Esei ta bòter chikito na Tanki Flip i na San Nicolas patras di ex planta di refresco. Drive thru bo ta pasa. Bo ta pasa bo drive thru, anto bo ta paga na bentana, nos mes ta saka e bòter bashí i pone bòter yen limpi nèchi pa bo bai kuné. Pueblo ta kontentu ku Ecogas su presensia. Kampion ta warda bo, nan tin piská kòrá di plato, skamá habrí, osea piská di plato sabroso, fresko, i nan tin pa bo tambe si bo ta deseá, nan tin pa bo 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 e bo djampou na mochi, masha dushi mes, djampou. Bai buska di bo na Kampion awe, mochi di djampou ta warda bo na Kampion Self Service. Nos ta bai ku un break chikito mas, no? E ta kla? Ok, ta kla. Esei a pasa kaba, segun mi kolega. Ante ora ei Paskel nos ta bin kontinuá pasobra nos tin mas informashon. Awe mainta tuma lugar diferente conferencia di prensa, no solamente di ministro Xiomara Maduro, pero tambe tuma lugar conferencia di prensa di ministro Glenbert Croes, caminda cu el a papia riba diferente tema uno tras di otro y un di nan cu mi ke para un rato keto na dje ta locual cu el a logra cu Merca. Manera ta conoci el a bay Merca y a negosha cu gobierno mericano, manera bo sa desde april si mi ta ekiboca, gobierno mericano a bolbe impone sancion riba Venezuela. Como tal, nos no por cumpra nada for di Venezuela sin haya problema cu Merca cu hopi bia ta e e nos ta usa banconan mericano como nos correspondent bank. Na Aruba bo tin e banconan Pa transakshonnan lokal mas chikitu, pero ora nos ta hasi transferensia pa pafó, foral ora nos ta papia di kumpra petroleo, bo ta papiando di paga miyones, e ta pasa via bankonan dja, via Banko di Aruba, pero via un correspondent bank na Merka. Merka no por hasi ningun pago na Venezuela i komo tal esei lo a impedí ku nos por kumpra e produktonan aki, heavy fuel oil, gasolin, etcetera, for di Venezuela. Ta nos ora ta kumpr'é for di Merka na un prijs un tiki mas halto. Minister Glenbert Croes a bai Merka, hopi pensa ku e ta bai logra. Awel, el a logra i desde mesora Merka duna ok pa hasi un eksepshon pa Aruba pa motibu di nos retonan ekonómiko i nos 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 hecho ku nos ta un isla chikitu, nos ta dependé di esaki pa i nos situashon tambe di ta sin di ta situá den porta di Venezuela pa nos por kumpra produkto mas barata for di Venezuela. Despues di un trayektoria ku a kuminsá na aña binti 22, djabièrna Aruba a risibí e grato notisia ku e Departamento di Tesoro, gobièrnu amerikano, a honra E solicitud cu mi a haci como Minister di Energia den nomber di Gobierno di Aruba pa nos haya un licencia como pais di OFAC, nan ta yama e un OFAC license. OFAC ta e departamento of un di e divisionnan den Gobierno Americano cu ta a raiz di e sanccionnan cu tin pa cu Venezuela, cu ta esunnan cu ta duna licencia pa bo por haci un operacion cu nan ta autorisa. Den nomber di Gobierno di Aruba mi a solicita e licencia. pa Fuel Marketing Supplies Aruba, FEMSA, por kumpra heavy fuel oil di origen Venezolano pa asina mirando e spesifikashon di heavy fuel oil, mirando e prijs, e bon prijs na kual nos por kumpra e heavy fuel oil di Venezuela, mirando e serkania, e serkania entre Venezuela ku Aruba, e ta brinda nos e oportunidat real i berdadero ku tanten ku nos ta dependé di heavy fuel oil, e ta e instrumento instrumental pa nos por baha prijs di awa di awa y coriente. Ora cu mi a ricibié djabierna, obviamente como Minister di Energia e ta duna bo un alegria inmensamente grandi pasobra kinanan ta refleha e bon nomber di Gobierno di Aruba cerca Gobierno Mericano y mi ke haci uso di e oportunidad, loke ya caba mi a comunica via email cu e funcionarionan di Departamento di Tesoro, Department of the Treasury, gradiciendo nan pa e consideracion cu nan a duna na e solicitud cu mart sinku, binti binti kuater mi a haci na e Office of Foreign Assets Control, OFAC, pa nan a considera cu Aruba su interes pa cumpra heavy fuel oil di origen Venezolano cu e proposito explicito pa nos por suministra web heavy fuel oil na prijsnan cu cual lo yuda nos combati inflacion energetico, prijs di awa y coriente halto y pa finalmente nos por cumpli cu e meta di baha prijs di awa y coriente. Esey pues Ministro Glenbert Croes papiando riba e parti aki di reduccion di prijs di awa y coriente cu lo bira un posibilidad hopi mas viabel si berdad manera cu el a logra wou ta cu e por haya prijs mas barata pa heavy fuel oil cu ta un di e componentenan di cual ta determina un di e componentenan cu ta determina e costo di produccion di awa y coriente. Si bo por baha e componente aki e lo mester por traduci cu web ta bay bende Elmar un coriente mas barata y Elmar lo por reduci su prijs y consecuentemente por baha prijs di awa tambe pa pueblo. E di dos bon noticia cu Minister Glenbert Croes a anuncia awe ta e hecho cu a el a haña aprobacion den reunion di Conseho di Ministro despues di tur e reunionnan y evaluacion di Compania Arubano di Petroleo cu ta un compania netamente cien por ciento di gobierno cu a haña aprobacion pa duna cap e e aprobacion pa cap por cera un acuerdo cu e compania Mericano pa explora gas y of petroleo den nos subsuelo den awanan territorial di Aruba. Ya cu nos a tende di locual ta e anuncio aki di cu ta bay haci un plan pa bora, nos por a tende di partner di coalicion, Raiz, cu tabata un poco skeptico. Nan tabata entre otro urgi pa kisas bin cu un estudio di locual ta e impacto riba nos medio ambiente, riba nos coral, riba nos lama. Minister ta canando e caminda aki caba mirando cu ta un par di mes den coalicion ta cuestionando si ta ideal pa bora of no. No, nos ta cumpliendo cu tur e requisitonan al pie de la letra y pa asina sigura cu nos tur ta para riba un liña. Y loke mi por bisa bo, cu djabierna den Conseho di Minister e ta un decision di full gobierno. Y pa locual ta e impacto di medio ambiente mes. Tur esey ta requisitonan cu lo mester cumpli cune y mi por bisa bo loke loke ta haci nos mas bien por bisa mas feliz di di loke por ta ta esfuerzonan haci den pasado ta cu e ta un compania cu ta custumbra na opera den loke ta e ambiente di regulacionnan y reglanan y leynan di proteccion di medio ambiente. Alaska ta pertenece na e regulacionnan mas estricto cu tin y ora cu bo por hay un compania cu sa con pa traha den un ambiente di regulacionnan asina di proteccion di nos medio ambiente asina severo y estricto, esey ta duna bo un level of comfort den den moving forward. Awo Aruba tin su propio reglanan di proteccion di nos medio ambiente y tur lo mester wordo cumpli cune al pie de la letra. Minister Glenbert Croes papiando riba e parti di exploracion di awa y coriente, um, sorry, exploracion di gas y of petroleo, cu ta bay cuminsa, segun mi ta den un of dos aña, awor nan e aprobacion, ultimo biaha cu a haci esaki tabata e compania Repsol, tempo di Mike de Meza como Ministro di Energia, A bai di akuerdo pa buska si pa eksplorá sumi kuater pos, nan a eksplorá un, e no a bai bon, Repsol i Total a bai for di otro i no tabatin interes pa sigui. E tempu mi ta kere tambe gobièrnu no tatin muchu interes pa sigui ku Repsol pasobra ta bin di avp. Awoki nan a haña un kompania nobo, Armstrong, kompania merikano, un kompania ku un bon track record, ku no sa faya atrobe, pero nunka bon ta shen por shento. I Armstrong ta insistí ku tin pos di petroleo i òf gas den subsuelo di Aruba i ta interesá pa pa bora. Bia pasá ku Repsol i Total a bora un pos, e proyekto kosta ochenta mion di dòler. Gobièrnu di Aruba no paga un florin. De kaso aki tampoko. Dus Aruba en de facto no tin nada di perde. No si di gana so, paso nan tin cu manda expertonan Aruba, nan tin cu huur cas, hotel, oficina, nan tin cu huur botonan cu tin cu bay e e bay na e sitio, bo nan ta bay tin e e e e e boortorennan hiba copanan bin bek, cada bia cambia crew, ke men. Nos ta bai tin sierto benefisio ekonómiko ku e parti aki ta kone ku tuma lugá un par di tempu tambe. No ko di un dia. Entonces ta ta hopi investigashon, hopi ko ta dura un aña, dos pa esaki i esaki lo por tradusí atrobe manera nos ta bisa den un un bon notisia pa nos isla i un impakto positivo pa nos ekonomia. Tin hopi hende ta spantá, gobièrnu, gobièrnu no paga ni un sèn. Tempu di avp tampoko gobièrnu no paga nada. Kap tin di gana so y atrobe ta hendenan djafo ta willing pa riska nan inversion pasobra Repsol a perde ochenta miyon dollar. Un manda, el a bay. Awor cu esaki nan ta bole bin cu tipo di inversion asina pa cuater ki men si ta mesco ban papia di trescientos binti miyon dollar pero e berdad ta cu si bo haya tambe tin hopi Plaka pa parti y den tipo di negociacion asina aki semper gobierno di Aruba ta haña e parti mayoritario paso nos ta doño di e tereno. Ke men tin biaha bo ta bisa bo sa ta casi imposibel y tin hende lo bisa bo no paso ta aña eleccion atrobe nan ta bora pero brother e probablemente prome cu eleccion nan ni bora mes e con aki ta tuma nan tempo y si nan dal Nan ta dal bon. Suriname a capital, Trinidad, Venezuela haña mester cuando pos den nos por di cas. Ke men expertonan ta insisti cu mester tin y nan ke pone nan placa pa nan bay investiga, pa nan bay bora, awel bora wak aki bo ta haña no. Pasobra por ta aki poco tempo nos ta bisti e paña di sheik na Aruba. Djabièrnè den Konseho di Minister, Gobièrnu di Aruba a aprobá mi propuesta, mi solisitut, pa Ministerraad duna aprobashon pa nos kompania Arubano y Petroleo i Armstrong Oil and Gas por firma nan akuerdo pa eksplorashon di gas i petroleo. Obviamente nan énfasis ta riba gas i. Y esaki ta bay esaki ta bay ta un otro momento grandisimo pa Aruba. Den estudionan preliminar, Armstrong Oil and Gas, cu ta un compania cu un trayectoria di exito den descubri descubri gas fieldsnan, posnan di gas, yacimientos di gas, nan a identifica Varios área rònt Aruba ku lo por tin posibilidatnan di gas. Pero nan a identifiká na Noordoost Aruba, totalmente opuesto na unda Repsol a bora den pasado, nan a identifiká tres indikashon di gas field, veldnan di gas òf posnan di gas òf yasimientonan di gas ku un potensial Meskos di loke a wòrdu deskubrí na La Perla, Venezuela. E deskubrimiento di e e kampo di gas di La Perla na Venezuela ta wòrdu konsiderá un di e deskubrimientonan di mas grandi den Latinoamérika. I e e vèltnan di gas aki e e vèltnan di gas aki ta wòrdu konsiderá di igual potensial ku esun di La Perla di Venezuela. Obviamente Esaki nos ta, manera ta bisa, nos ta ku nos mihó deseonan ta apoyá e desishon aki pa cap, Kompania Arubano di Petroleo, i kual pa kual mi ke felisitá su direktor, su bord i e tim di ekspertonan ku a konsehá nan. Mi kier tambe djawo aki kaba felisitá Armstrong Oil and Gas pa nan interes mirando nan trayektoria di bin Aruba, depositá konfiansa den e posibilidat aki manera nan a bisa mi pasobra ora ku nan a bin inisialmente mi a puntra nan kiko boso ta mira ku Repsol no a mira. Anto un di e anekdotanan di e kombersashon tabata ta ku si tabata pa nan, si nan lo tabata Repsol, nan ta sinti ku Repsol a give up muchu lihé i ku si nan a sigui bora kisas nan lo ta tin éksito. Esei pues señor Glenbert Croes papiando riba wak. Tur hende ta puntra mi pero bo ta kere? Si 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 nos ta shen por shento sigur anterior nos tin hasi investigashon segun e yega bora enton sake mand'é bai refineria. Bo no ta sigur nunka. Repsol tambe a insistí ku ta sigur pero el a pidi kuater nan a hasi e promé a resultá ku ta un dry hole. Nan ta insistí ku den e tres otronan tin oil and gas. Awor ki e grupo ki trobe ta papia di kuater pos nan ke eksplorá, kuater òf sinku. I ta nan sèn, nan ta bai purba anos komo gobièrnu no ta paga niun florin, nan sèn, nan ta bai purba. Si nan haña, ante ori e ta algu ku lo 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 benefisiá nos, pero kon aki ta un tempu na na largo plaso. Nos no mester pensa ku kiko por ta bai ni pa nos, esaki lo ta algu pa nos yunan, eventualmente nieto, ta kon ku ta dura hopi aña. Awor nan bisa bo den dos aña nan eksplorá dos, tres, kuatro aña. Nan bisa bum aki tin un pos, e pos tin. E ora atrobe mester bin investiga kuantu e tin, ta ki kalidat e ta, kon, kon ta bai sak'é. Promé bo kuminsá sak'é pa bo mand'é un refineria, pa bo tèst'é, pa bo sa kuantu bo ta bai bend'é, ki commercial value e tin. Tur e kos ta dura añas. Ke mi no tin kos di pasa mañan, pero kiko e ta kosta bo pa purba? Si bo purba, por ta ta bon. Si bo no purba nunka, eventualmente nada lo no pasa. Ke men laga nos mira um, kon esaki ta hinká den otro i um, um, ban mira kon esaki nos ta bai yega um, na dje. Hecho ta ku Minister Glenbert Croes, manera mi a bisa kaba, a bai p'e, el a pusha i el a logra pa en todo kaso e por bira un nan haña aprobashon i awor ki kap ta bai sera un kontrakt ku e kompania Armstrong pa kuminsá. Atrobe nan ta bai hasi yen prueba ho, boramento físiko lo sigun mi ta aki un dos aña, probablemente despues elekshon mes, pero e ta ei. Ken tempu di avp tambe nos hasié, nos a keda pendiente, atrobe tin interes di kompania djafó, nan ke nan ke invertí pa nan hasié, gobièrnu tur loke gobièrnu ta hasi ta duna nan e tereno i espasio pa nan por hasi e trabounan aki. A bira dos or mas 32 minüt. Nos ke menshoná ku awe mainta trempan den e korant Trempan, pero tambe despues riba 24 ora dot com nos a publiká e notisia relashoná ku Dolfi Richardson. Esaki ta un notisia ku bo ta lesa eksklusivamente riba den Trempan i riba 24 ora dot com i aki bo ta mira ku tin un problema serio. Desde djabièrnè último dia 24 di mei Meester Adolfo Dolfi Richardson no ta direktor di Nationaal Centraal Bureau Terrorismebestrijding, Veiligheid en Interpol, NCTVI, mas. A bah'é for di su puesto i ku prohibishon pa drenta tur edifisio di departamento aki. Esaki ta un paso mas konkreto despues di prohibishon di entrada pasobra aki a bah'é mesora for di su puesto, lagand'e ainda ku un salario pero sin funshon. Un ke otro tin di aber ku e hecho ku a bai investig'é riba su integridat. Y a bin haña algun asunto den su file cu no ta digno na un hefe den husticia. Parce cu Veiligheidsdienst Aruba, VDA, a haci trabou di investigacion y a duna conseho negativo na Minister Presidente Meester Evelyn Wever Croes y na Minister di Husticia Rocco Chong pa cu e funcion di Dolfi Richardson. Cu e conseho aki no ta keda gobierno mucho opcion pa manda e director cas mesora y kit'e for di su rango. Kico Kiko ta pisa asina fuerte pa kita un ex alto comisario di polis for di su funcion no ta conoci, pero mester ta algo suficiente pisa pa conduci VDA pa tuma un postura asina fuerte. Pasobra sin e aprobacion di integridad aki Richardson no por traha den ningun puesto den husticia di nos pais mas y ta haci cu mester cana e caminda pa termina su contract cu gobierno di Aruba mescos cu awor ta e caso cu Gino Winkler. ex director di kia. Mientras cu Veiligheidsdienst Aruba nunca lo divulga publicamente kico tabata e acusacion asina serio contra Meester Dolphy Richardson pa kit'é di inmediato for di su funcion, toch caya ta papia cu e lo por tin e lo por tin di haber cu problema di saya. Un of mas hende muhé lo entrega keho kontra dje, entre otro un hefe di departamento di gobièrnu, pa komportashonnan dudoso, kuestionabel òf den nan bista asta kondenabel. Ku tin prueba di e tipo di komportashonnan aki pa VDA aktua mesora, no ta konosí. Pero mester tin algu si ku a opta pa kana e kaminda aki ku outomátikamente ta kondusí na final di un karera largu den hustisia pa Meester Dolfi Richardson. Nos a papia kuné mes i el a kontestá nos lo siguiente, Mi ta konfirmá ku mi a haña un karta ofisial for di minister ku mi ta ontheven uit mijn functie per direct. Si bo si boso kier mas informashon, chèk ku minister. Mi ta komprondé boso pero mi no por bisa mas ya ku mi tin ku prepará mi kaso i ora e ta asina leu por bisa algu mas. Asina Dolphy Richardson a kontestá ora ku a puntra su opinion ku a kit'é for di su funshon. Ku esaki por konkluí ku e lo no Ku e lo no sinta man krusá, e lo buska tur kaminda legal pa bringa e desishon aki di Minister Wever Croes i di Minister Chong. Mester menshoná ku di e kaso aki Veiligheidsdienst a hasi e e investigashon i bo sa e tin biaha nan ta bisa e prosesonan aki tin biaha por dura i ta dura i ta tin momento ku por ta tin hende a pensa ku nunka algu lo sali. Si bo lesa between the, bo read between the lines, bo lesa meimei di regels, algun siman pasá parlamentario Marisol Tromp hasi pregunta na Rocco Chong i el a puntr'é tur hoofd van dienst di hustisia tin un aprobashon di veiligheidsdienst? El a bisa tur, menos un, e un e ke men Gino. Pero Rocco Chong no a papia bèrdat. Rocco Chong ta un ku palabra. Rokochon ta bira e echonan den otro. Pasobra si Speed ke traha na aeropuerto, tambe Speed por haña un un karta di VDA ku Speed ta oké. Pasobra ta por haña un badge pa aeropuerto. Pero esei no ta e grondig onderzoek komo direktor. Pasobra bo tin kategoria un, bo tin kategoria dos. Pero si bo puntra, ah Dolfi tin un badge di aeropuerto, ke mera pasa su veiligheidstoets? Pero esei Marisol Tromp ta ke men. Ke men Marisol a bolbe haci di dos carta. Rocochon a bolbe hinca su curva mas den e buraco. Pa despues di algun siman bo sali bisa cu no, e no a pasa su veiligheidstoets, e no tin un positief advies y mi ta bah'é mesora. Mi ke men kico por a pasa di algun siman pa awo? Pero Nos mester bai analisá awor i sigui e asuntu aki di serka. Obviamente si mi lesa loke Dolphy Richardson a kontestá e no ta bai keda man krusá. Nos sa ku den pasado Richard Kramers na Warnos Costa a bai korte kontra Veiligheidsdienst un ko ku masha poko hende ta hasi. Anke segun mi promé señora Lori Simmons tambe a reta Veiligheidsdienst i a gana nan. Richard Kramers a hasi e mes kos el a gané. Nan no keda kontentu. a apelá, Richard Kramers a bolbe gané, di kual a bis'é a in e korte a instruí Veiligheidsdienst bo mester duna Richard Kramers un positief advies. Den bida real kiko esei ke men? Awor Richard Kramers a haña un veiligheids un positieve veiligheidstoets, pero Rocco Chong di bis'é mi ta konfia bo mas. Mi no ke bo mas komo direktor di Warnos Costa. Ta pone mi kòrda riba e novela den añanan nobenta na na Radio Caracas Television ku ta yama Kampion sin Korona. Ba gana, ba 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 haña rason, pero nan no ta duna bo rason. Pasobra bo ta kere hasi bo trabou tòg. Mi ta, mi no, mi ta spera, mi no sa si ta einan n'e cruzada ei Dolphy Richardson a yega caba. Pasobra mesco Richard Kramers tabata un amigo di Rocco Chong, colega di Rocco Chong. E Gino Winklar, amigo di Rocco Chong, colega di Rocco Chong. Pero ora bo papia di Dolphy Richardson y Rocco Chong, bo tin cu catalogu'é entre Patrick Pascal cu Speed Andrade. Esey ya no ta colega mas. Ya bo a pasa e level di bira amigo ruman. Hopi hopi cerca di otro. Y esey ta trece e peliger. Ami no ta ey pa defende Dolphy Richardson pasobra segun mi tin mi hasta blokia riba riba WhatsApp pasobra ta contento cu ta critique tin biaha cu ta su pleno derecho e tin su trabao pa haci ami tin dimi pa haci. Pero awor ki nan ta bisa cu e lo ta envolvi cu un problema di saya, cu comportacion etcetera. Y tin cu bo ta bay investiga y si e ta sigur di su mes. Pasobra de facto e ta casa tambe. E por defende su matrimonio y defende su honor, anto e hermano ami bo kita bo di bay corte y bay defende bo bon nomber. Pasobra un come ki bisa Rocco Chong si, hij is niet zomaar iemand. Dolphy Richardson ta bini for di e mentorschap di tempo di señora Helen Leju, Helen van der Wal. Ta hopi aña e tin den wega aki. E sa su stof, e ta un hurista tambe. Ke men, seno ke men ke ta bai gana, pero e ta bai ta keto. I komo ke ta amigo ruman di Rokochon. Kòrda bon no. Dolfi tabata korpschef, alto komisario i Rokochon tabata su chief of staff. Su trahadó. A pasa, a pasa aña, awoki su trahadó a bira su hefe. I awo e trahadó ei ku awe ta su hefe, A kit'é. a kit'é for trabou. Bon, a, a, A kit'é for di su funshon. A mov'é. A, a dun'é suspenshon di su funshon. Anteori, kòrda bon no. Dolfi tabata korpschef. I Dolfi a bai gamble ku e kartanan, ku su kartanan ariba Ròkò. I Dolfi tabata korpschef Speed. Awor ke nan ta riba. De baina ei na Renaissance ku arestasi tin pa tira hende mata robes. Tira hende robes mata. No, no, Dolf, no, Dolf, no, no, Dolf. nan a tira hende mata ku ku nan no mester a tira mata. Dolfi tabata korpschef, a te a sali liber di tur kos. Error polisial, no? Error polisial, pero a A tapa pa tur hende y OM a. Gobierno tuma tur e gastonan. Den ful e zaak di rokochon ku yu ku baina ku keho ku a wòrdu entregá, Dolfio para pa ròko. Den mas kaso ku nos a iba e korte, ku e hòmber ku a iba nos korte, rokochon, Tambe tabata bin padilanti e ròl di Dolphy Richardson e tempu ei. Paco Rocochon. Awor, nos a komprendé ku último tempu no ta amigo amigo mas. Mi no sa dikon. Nan no ta papiando. Nan no ta, nan no ta papiando. Nan ta bisa na ingles, nan no ta on speaking terms. Ke men, e, pa mi ku e poko poko, mi sa ki ta pasando, pero tur imperio ta biniendo bou. Pero tin un problema. E problema ta kuminsá paso kòrda bon, henter un lei den bieu di kuerpo polisial, Vanessa, Fredson, Dolfi, Rocco, Rocco, tur, tur, tur. Rocco ta minister awe, el a bira parlamentario, el a bira minister. E otronan Ama ama kon se yama e lugar un dum di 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 Komisario. komisario. Esta NCTVI. Nan mi no sa kiko ta hinka den nan kabes brother. Mi no sa nan tin un ofisina luhoso luhoso den Vondelland. Mi no sa kiko ta hinka den nan kabes ku ora ku e grupo aki ku tabata maneha kuerpo polisial Ròkò em E e tur e grupo awe ku ta awe ta hinká den NCTVI, den ofisina, den Vondelland, asina un grandi skibí Interpol si mi no ta hera, un kop masha luhoso mi, nan a hinka den nan kabes, kòrda bon, nan e departamento ei tin un nòmber, òf e lugá tin un nòmber, pero ofisialmente e no ta un departamento. No, ainda no. Ainda no. I einan ta kaminda ku e rabo di e porko a krul. Pasobra. Nan ta ranka, nan ta ranka, nan no tin un budget no, pa drai. Nan budget ta drai for di plaka di Cuerpo Policial di Aruba. Di Cuerpo Policial. Men, plaka ku mester bai pa material di polis tur e kone, etcetera, un parti di dje nan ta ranka bai kuné pa NCTVI. Esei, ok, esei ta un. Pero loke kaba di koroná e ko, pasobra nan no ta un departamento ofisial, kòrda bon. Bo mes meskos bo brandweer ta un departamento, bo tin casino controleur ta un departamento, bo tin, kiko mi a menshoná? Kia ku tin, sea ku tin un budget pa sea. Kia ku tin un budget pa pa Kia. Ke tur e konan ei. Pero pa NCTVI nan no tin nan no tin un body ariba nan mes. Nan intenshon tabata pa kreye. Pero nan a bai muchu leu den nan mi no sa kiko a drenta den nan kabes i no sigui papia ki nan mas ku un biaha i Patrick a kuestioná e kos aki fuertemente kiko nan tabata intenshon. Nan kier a lanta un kuerpo apart di kuerpo polisial. Un kuerpo di opsporingsambtenaar, algemene opsporingsambtenaar, ke men un kos algemeen, un ko meskos polis, ke men nos ta bay tin e ora dos kuerpo armá Aruba, dos kuerpo armá ku ta investigá, ku ta detené hende, ku ta persiguí hende. I ku e mesun poder di VDA, Veiligheidsdienst. Ke men nan kier asta bay hap Den, den Yuri Nicolaas den Yuri Nicolaas. Ke men haña e poder di Yuri, haña e poder di Arnhem, pasobra Yuri por. Yuri ta primo di di Djoko? Mi no sa, mi no ta kere. Mi no sa. Patrice ta ruman di su tata? Mi no sa, esi mi no sa. Mi no ta durf. Mi no sa. Ok, pero. Pero Yuri Nicolaas na VDA, si nan haña un tip, informashon, pa seguridat nashonal nan por kuminsá tap bo kaba. KPA, Hustisia mester bai un hues, komisario, hues i enko. VDA tin un tiki mas poder den e koni. E ke di tur dos, e ke hap di tur dos. E ta bira un super departamento ku super poder. Anto eri bo por doek op VDA, bo por kasi bo por bisa bo por doek op un parti di KPA. Esei ta Anto otro Raad van Advies a duna negatief advies. I tin diferente konseho negativo. Di otro departamentonan tambe. Entre otro pasobra E departamento no ta un body, e no ta, e no ta ko, bo ta depende di budget di KPA, budget di kiko pa bo survive. Ke men tur e autonan ku bo tin einan ta autonan di Di kuerpo KPA. polisial. Ku bo ke hunga polis, bo ke hunga, wel bai KPA bek. Si bo ke hunga polis, e ora bo tin ku move bo atras I bira bin bek, polis. bira I polis. traha polis. Traha polis. Pero nan ke arma un kuerpo polisial, laga nos yama pa bo komprende mas fásil. Nan ke lanta un di dos Cuerpo policial. E cos aki ta conan cu den pasado ya caba defunto Rudy Cruz kier a haci cu warda nos costa. Tempo cu el a lant'e. E kier a haci'e tambe un cuerpo arma aparte di cuerpo policial cu e autoridad etcetera etcetera. Nunca el a logr'e. Tabata su intencion, el a pusha, anto e mes no a logr'e pasobra e no por. Esaki ta locura peligroso cu nan kita. Bo no por lanta un otro cuerpo policial apart den Riba un banda. isla di shen dies mil hende. E kone bo por haya nan riba paisnan Grandi. Hulanda tene. Pero na Aruba no. Y esey ta loke sosode awo, cu tin tur tipo di conseho negativo y e nan kier a bira un super power department cu tur tipo di autoridad mas cu VDA, mas cu cuerpo policial pa nan por haci esas asi, bo ta haya un ora ey por ta nan nan uniform ta bira uniform cora, nan un ehempel, no blauw manera polis, pero cora, arma, autonan cu diseño riba dje, di cuerpo, nan cuerpo, etcetera. Esaki, esaki nan kere haci. E nan por para bo riba caya, nan por detene bo. Un cuerpo policial ariba su mes. Anto esaki a core cu tur tipo, y e koki, nos a menciona aki den lunes, segun mas cu un aña caba. Hopi tempo. Y, y Patrick a amplia riba dje, hopi tempo caba. Anto awoki, E baka a hoga. E ko a bira asina leu ku awor aki nan ku nan ta kuminsá pleita. Anto e imperio di nan ku ta e departamento ei a kuminsá. Brokkel af, bin kai den otro. Di paden. Di paden. Anto, ami ta bisa bo, mi no sa si ta bon of no, pero bo sa ken ta peligroso? Rocco. E guy ki ta hopi peligroso, Spera brother. Dolfi, Dolfi riparao. Bo bai gamble ku Rocco. Balaga Candelaria Junta kai, bo so. balaga Dowers kai, balaga tur hende kai pa Rocco. Pa Rocco. I mira ken a kita bo feterbou awe. Rocco. Bo comprende? I i tin mas ku a gamble ku Rocco. Entre otro, Gino Winklaar. Tambe. El a bisa hende ku Rocco ta e mihó minister di hustisia ku el a yega konosé i e guy aki ta bon, e ta bai lag'é na kaya ke koni. A taba bo na kas. Ku awor aki bo ta asta manera un tiki deprimí pa e problemanan ku bo ta andando aden. I i ken a bon pa bo? Rocco. I nos a taha bo. Ke men, pa boso wak ku Rocco ta un hende sumamente peligroso. Sumamente peligroso. Pero mi ta spera ku Rocco no ta bai persegui Dolfi solamente pa e hecho di problema di saya. Paso, Rocco, si problema di saya ta hasi bo no integro, ta kon abo ta ministro ainda? Abo a divorsia meimei Meimei di bo gobernashon, bai pa bo señora korte diborsi'é. Pa motibu di problema i saya, bo a bai kas di wela ku welo i nan na nort primintí shelu i tera, bai laga e galiña tambe. Ke men, abo ta bai kita otro hende pa e koe? Ban laga investigashon anda, pero ami ta bai wak e koki hopi di serka pasobra ta kon Dechi Wernet, Dechi, Dechi Wernet, Dechi su famia? Dechi Wernet a bisa mep, ora Dechi bai, Dechi ta bai ku hopi. Awel, Dolfi ta di San Nicolas. E ta bai bisa when me, when we go, go down, we go down together. Paso nos ta huntu. E Hulandes ta bisa, niks van ik, wij samen. Paso kiko Dolfi no sa di Rocco? Ora bon ta amigo rumannan ta. Rocco ta corta su strop awor lag'é bai muri. E ta bai para man cruzá. E ta bai bisa, ah, oké, ami tin tur cos di perde? Awel bon no, nos ta bai abou hunto. Pasobra ta superpodernan a cuminsa bringa cu otro awor den husticia. Ta di tres hende hoofd van dienst cu Rocco ke kita. El a purba cu Kramers, Kramers a gana su caso, pero e haci su trabou bek ainda, ainda den corte. El a manda Gino Winkler kas. Mi no a tende ku Gino kuminsá un kaso ainda, pero e ta na kas. Parse ku e ta deprimí aki. Señora den korte strafrechtelijk awor. I awor ku el a logra pa Dolphy Richardson. Dolphy ku tabata banda di dje tur tempu. El a gamble ku Rocco. Dolphy a bai gamble ku Rocco. Awoki Rocco a dale un cuchu den su lomba basta tempo caba. Su mantene basta tempo na medio rabia caba y awoki mi santa di papia. Ke men. Pero awoki ke saki si ami ta Fredson Panneflek awe nochi mi ta drumi. Ruman mi ke sa. No pero segun mi e nan ta bai wak nada straño ku bo tene mañana ku nan du kòp e departamento. Esei ta esei ta manera nan ta bisa om de hoek. Pasobra bo tin un rapòrt di Raad van un advies di Raad van Advies ku ta ku ta devastador pa e departamento, ku ta bisa ku e departamento no tin derecho di eksistensia. Bo tin e hof, e hefe ku no ta íntegro na manda e kas. Ke mei bo tin un departamento ku un negatief advies di Raad van Advies, e direktor no ta íntegro, ke men esunnan bou dje aki masha lihé, un djis ki bo ta haña Fredson Panneflek sinta dilanti Robert Candelario sa, ya meneer, e hoofdinspecteur Panneflek meldt zich. Paso, bon bo kedi na ama ruman. I tur e otro polisnan ku a kere ku un dia a soña di bira un super cop. I, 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 i Vanessa? Pero Vanessa mag bai kap ya. Dus ta conflicto di interes. Angela divorciado si kaba. Ta hopi eigenlijk pa ley ta conflicto man. NCTVI e ta trahando toch? Tambe ta kai bou bou roko. Pero laga mi splica bo Speed, no purba no purba comprende mep. Nan mes bo ta comprende otro. Segun mep, si bo ta casá di minister di husticia, bo no por ta korpschef, pasobra ta e ta un conflicto di interes. Pero si bo ta casá di minister di husticia, bo por ta presidente di e comision cu ta deal cu Hulanda riba landspakket, riba tur loke tin di haber cu husticia. Awor splica mi abo, ke tiki scol cu nos tin, esei si no ta conflicto di interes? Esei si ta ok? Bo, como casá di Menius, bo ta sinta den NCTVI. Anto esei ta conflicto di interes? Pero tur esaki Dolfi hasi pa akomodá Rocco. Sí, pa Rocco keda kontento. Pa keda kontento, Vanessa ta kontento. Ateo. Kiko bai robes? Hulandesnan ta bisa stank voor dank. Pero atrobe nos a keda meimei. The ship is sinking. The ship is sinking. Pasobra esaki ta top di hustisia. Esaki ta e departamentonan ku ta e ehèmpelnan di integridat ta crumble den otro i kai. Pero no ta bai tarda hopi pa nan na Rocco ruman. Pasobra abo tambe ta ta huntu ku nan tur tempu. Abo tabata van de partij minister Rocco Chong tur tempu den KPA. Boso tabata huntu. Boso tabata e dream team di, di KMT. E dream team. Di KMT. Como ne? Korps Management Team. Anto bosnan a move, ke men ku otro palabra, bos a move full Pero e gang, koki, full e gang. E koki kuminsá kai speed for e momento ku Rocco a laga Dolfi haña muchu poder. Ora ku a kita Andrew Hove e trabou, He was there, Dolfi. Ora mi ta kòrda tin un notisia asta ku Andin Baker ta bisa ku Dolfi ta bai konseh'é ki pa hasi ku Andrew Ho. Asina hopi poder e ta tin. Ora di buska Ramon Arnhem ta Dolfi a bai Hulanda papia kuné. Paso e ta gusta pa hendenan keda fiel na dje, ku ta ama trese bo, ke men bo mester raportá na mi i sa ku ta ama trese bo, ke men bo sa sigui mi òrdunan. Anto, promé ke esei tempu di Vanessa, Dolfi tabata manda. Ora Irma Gordon a keda ta Dolfi ta manda. Pero ora Ramon Arnhem a bin en konosé Dolfi, anto e ora el a bisa, no brother, wak rato aki, e Interpol, Bin bek. E UMM ei nan lanta un grupo pa persiguí ilegal, stranhero, mensenhandel, mensensmokkel. Makina bo ku Dolfi ta laga su señora, mi ke men konta ke konflikto di interes, su señora bai for di skol pa polis, bai sinta na NCTVI i di leu maneha UMM. E kon aki, e kon aki ta manera style di dream team. Dream di, team. Di, di vriendjespolitiek. Paso, Kani mi pa mi kani bo. Paso ta nos ta manda! Nos ta top di husticia. Vriendjespolitiek. Kani mi pa mi kani bo. Awel, Ramon Arnhem a bin ke pines. Ramon ta kana ku un pines. Pa! Blaas a rementá. Pa! Blaas a rementá. Pa! Blaas a rementá. I awor ke kos a kuminsá kai den otro i mi ta ripará i mi ta mi ta manera mi ta wak un djis ki Fredson ku henter e gang di NCTVI tin ku bai mèldu na Ramon Arnhem mèld zich mesora i bai kuminsá traha ayanan. Paso tiki tiki e top di hustisia den Vondelland e dream team di Vondelland nan derecho di eksistensia ta riba mesa. Vooral awor ku Hulanda ta ta riba un riba gobièrnu su lomba pa baha gasto, pa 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 por tin un presupuesto balansá etcetera. E e fiesta aki, e lokuranan di lanta kuerpo armá trai otro no ta bai mas. Ta fastioso pa Dolfi Richardson tin un trayektoria largo, John Rubiano di San Nicolas, el a studia kriminoloog promé, despues el a studia bestuurskunde, el a studia lei, e ta un hurista. Y despues el a bay Apeldoorn pa bira inspecteur bin Aruba, segun mi la traha bou, si mi ta ekiboca bou Ronnie Bernardino, si no ta Nectar Ronnie Bernardino, pero segun mi la mak mey tur, Jan van der Straten, tur bin ariba, y Peter de Witte, tur bin ariba, tin experiencia, e tabata chief of staff e mes, segun mi di meneer Bernardina, mi por ta fout, pero segun mi di meneer Bernardina, e ta chief of staff, despues e mes a bira korpschef. E ori e Rocco Chong a bira su chief of staff y awoki el a bira director di NCTVI bou Andin Bikker, Rocco a bin y bira su hefe. Anto ahorita nos ta en brother den otro no, nos cu nos, na Boneiru mi amigo Elvis Chingashu ta bisa no me no me, awel no me no me cu a brua aki mane aros con pollo. Ke men laga nos ban sigui e koki di serka, pero echo ta, desde djabièrnè último, Rocco Chong i Evelyn Wever-Croes a manda kita Dolphy Richardson for di su funshon. Nan a onthef e di su functie. Anto, esei no ke men outomátikamente ku nan a kit'é for di trabou. Meskos Gino Winkler nan mand'é kas. Awor Gino Winkler a keda, nan ta bisa na holandés, tussen wal en schip. Ni kia, Ni war nos cosa, nan a bisa bo bon ta integro. I bo por bai KPA bek. Pasobra si bo no ta íntegro pa traha ni na Warnos Costa ni na Kia, bo no ta íntegro pa traha den polis. Ke mene ori mi no mester ta helderziende pa bisa bo ku gobièrnu ta bai kuminsá e trayekto pa kibra e akuerdo di trabou. Pa bo mes kulpa pasobra bo no ta íntegro. Awor den kaso di Dolphy Richardson esaki ta bin despues di hopi aña i okupá funshonnan hopi haltu pero e lei no ta duna uitzondering pasobra bo tin posishon haltu. Foi tempu di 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 Lucas Rasmijn di Stanley Zandam aba Dolphy tabata chef burgerbeleid staf. Asina asina hopi aña? Hopi tempu bro. Segun mi no ta dje hopi segun mi Sigur no ta hende ku sa ta bisa mi ki bas. Segun mi nan ta bisa na aña 2000. Oki. Na aña si mi ta bisa na aña dos. Diesnuebe noventa i sinku. No, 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 no. Ruman, ta hende ku ta tei ta bisa mi aki. Mi sa, pero ami ta, mi ta lesa bo loke Dolphy tin pone riba su LinkedIn. Awor niun hende no por sa mihó ku Dolphy Richardson. Mi na aña noventa i sinku Dolphy no ni kaba skol. Komo laga? Laga mi splika bo ku ki ta, brother. Akinan nos tin, mi tene haltu kinan den mi LinkedIn. Wèl, mihó bo app a bis'é. Wak bo ta bai ta bisa bo. Ora mi pone aki. Diesnuebe noventa i sinku, no existí. Sigur, sigur. Ok, laga mi bisa bo kiko e ta bisa kinan. Dolphy Richardson. Dolphy ta kriminoloog, hurista, pero e no por praktiká lei, e no a studia lei. El a, e tin MR, e ta jurist, e no ta abogado, e ta jurist. Ke men, laga mi splika un rato, persona ku ta bringando ku speed. Dolphy a studia di aña diesnuebe nobenta pa aña diesnuebe nobenta i kuatro, el a studia na Vrije Universiteit Amsterdam, VU Amsterdam, pa hurista. Dus meester in de rechten pa law y criminoloog. Ora cu el a caba esey, el a bay un aña mas na VU Amsterdam, na 24 pa 2005 el a profundisa den bestuurskunde. Dolphy a cuminsa den beleids, esey ta un otro, un otro hurista cu ta bisa mi kinan, cu tambe a traha den Ke men e ora eventualmente. Dolphy a cuminsa den beleidsstaf di KC 1995. Ok, ke men e ora el a caba, el a caba VU Amsterdam na 95, probablemente e ora el a bin Aruba, Pero e ta polis. E ora lo bai traha den burgerrang, civil. Okay. Anto na aña 2000 pa aña 2003, e ora el a bai Hulanda, el a studia tres aña na Nederlandse Politie Academie, NPA, pa el a bira inspecteur. Ke men, e por ta nan tin rason. 2005 el a tei caba, e tabata aspirant di polis, despues a bai Hulanda. Ok, na aña 2000 el a bai Hulanda. Ke men, el a bai bek. El a bai, el a bin, el a bin den burger. El a bai kana e kaminda pa bira polis, despues el a bai bira inspekteur. Na aña 2010 el a bira korpschef. Te aña 2018, shete aña i nuebe luna el a traha komo alto komisario. I di augustus 2000, sorry, di aprel 2018 te djabièrnè último, seis aña i dos luna, e ta direktor di Nationaal Centraal Bureau Terrorisme Bestrijding, Veiligheid en Interpol, NCTVI. Esei ta lokual ku nan ta splika mi kinan. Un otro hende ku sa a bisa mi, as a matter of fact, Speed, awor no sigui ku fecha, promé di augustus di 2025, Dolphy Richardson, su kasá Jeanette Richardson Bars i un otro hende mas a drenta e burgerbeleidsstaf di KPA. Promé di augustus di 2025, ke men el a drenta promé komo sivil, komo administratief, den burgerrang y despues el a bay el a bay pa bira polis aña 2000 pa 2003 el a bay MPA y despues el a bira inspecteur y e por a sigui crece te cu na 2010 el a bira alto comisario. Esaki ta e situacion y laga nos ban mira esaki nan dame ta bisa mi y awor mi a bisa Dechi Wernet, Dechi Tromp mi mester a bisa. Sí, sí, bisa. Dechi Tromp. Dechi Wernet, Dechi Wernet eh, Dechi primo, sí, sí, acto primo. Defunto Dechi Tromp di, di Calabas. Tromp di Calabas, correcto. Y Dolphy a comienza bou Watty Vos ainda, ruman. Den burgerlijke staf. Tem bi Watty Vos. Imagina, na, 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 nos mas atrás ainda. Sí, Watty Vos a fallece na 2001. Ok. Ke men, tem bi di Watty Vos. Ke men, bo tin un trayectoria. Ke semper ta bisa bo, e, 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 si e ta efe aña 95 den KPA. Ey, ata un polis bisa ki nan klas 89, mi klas, el a bin di Hulanda, bin den nos klas, na 89. A kebera bira polis prome. Aspirant. Aspirant. Despues el a bai studia ley, bestuurskunde, ku toko. Bin bek, ainda ta polis. El a bai traha den burgerrang. Imagina. I na 2000 el a bai pa bira inspecteur. Amigo, despues di un par di dekada, ba kumsa bin abou aki, ta kon? Ke men binti binti kuater, kita Dios nuebe no bin. Awor bo tin shete aña bo bai na kon shete aña di amargura. E tin binti nuebe aña, binti nuebe aña polis. Si 95 el den den KPA, e tin 29 aña polis. Despues 29 aña, bo amigo ruman Rocochon ta laga bo kai manera un patia berde i pone bo riba mesa di sacrificio. Hermano, esaki nan ta yama politicamente, politic. Ora mi sa ku politic ta sushi, Dolfi, esaki nan ke men. Awor mi ta hopi mas yong ku bo, pero ta pesey mi sa keda leu di politica, ruman. Paso si bo no mete ku. Abo ku konosé Rock asina bon. Abo ku ta por ta e sa kos di bo, abo sa kos di dje. Bo a sper'é? E ta meskos ku por ehèmpel, mi ta kere bo standa hopi close. Ta meskos ku ami mañan laga Patrick kai òf Patrick laga mi kai. Asina bo tin ku mir'é. Esaki ta, nan ta bisa, awor nos a papia di Watty Vos, dia Watty Vos a fayesé na 2001 na yanüari, e kantika ku Henny Eman a toka p'e ta bisa Amigos para siempre, you will always be my friend di The Three Tenors. Ta kòrda e manera dia djawe. Tin bia mi ta mustra mas bieu pero mi ta sigui politico bisti. Esey Henny Eman a toca pa Watty Vos. Amigos para siempre you will always be my friend. Pa mustra un amistad y un hermandad den tempo di gloria y den tempo malo. Den tempo bon y den tempo malo. Ora di gana placa y ora di pobreza. Tur momento. Mi ta pone mi mes mi dilanti, bo dilanti pa defende bo tuma un bala pa bo. Pero awor bo a ripará ku bo no tin amigo, ruman. Bo no tin amigo. I no i i Rocochon no bin sali ku e storia, ku e vèrsje ku e ta íntegro, anto e no tin e no por hasi. Pasobra ruman e ora si ta p'esei Dolfi tin ku bai, abo no mester a bira minister mes, bo mester a bai masha dia kaba, ruman. Bulá! Bulá! Pero ban wak ki Dolfi ta hasi awor, pasobra. Dolfi di e ta bai e ta bai kana su kaso E ta bai kana su kaso. I den su kaso. E tin hopi ku papia, e tin hopi ku konta hues, e tin hopi ku pa kompará pa bisa hues si speed bo pasa den lus kòrá, dikon ami ta bai será pa lus kòrá, por ehèmpel. E paso el a trep ku speed, e por bisa. Den e kaso aki mi ta referí na Rocco. Nan dos asina aki no. Ke men e koki ta bai. Esaki ta lèsnan ku shownan bo no por gamble ku Rocco. Bo no por, bo, e guy aki ta gewoon dal bo un cuchu den bo lomba, el a hacié cu Gino, Gino papia cu esaki ta e miho minister di husticia cu ever. Ata bo. E ta out. E Dolfi a bay gamble su cartanan, su cen, con cu bo a yam'é manera di papia cu cu Rocco, echt gamble su conan, pasobra nan ta un click nan ta, un click. E tabata manera wòrdu mirá komo, nos tabata mir'é komo un gai ègt manera di konfiansa. Mi ta mir'é mo hopi banda ku tempu ku Dowers tabata minister mi ta mir'é koncha gai ke ta ko. Pero despues ku Roque bin mi a wak el a kambia ful. Ke men bira ful un otro tipo di hende. Anto e konan ei a pone mi kuminsá duda. Awo pasobra nan ta nan ta bo ta wak e departamento ku nan tin nan ta nan ku nan un kani mi pa mi kani bo esun ta ko esun ku ta ken esiki ta ko nan ku nan un grupo ku tabata den kuerpo polisial ku a move bin nan pero ku intenshon ku e departamento debe bira un kos pero hermano e departamento no a bira nada nan ka pusha Pero, eh, pero tambe lo soña que te bira tweede man, te bira waarnemer directeur, pero te bira ser, salario. E como ser concretizá. Pero no concretizá. Pero hermano, bosnan sa ku ami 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 ta sinti mi ami ku tur hende ku ta volg hopi di cuerpo policial. Patrick, a nos cuerpo un di dos cuerpo policial. Esei bos kier a logra, un di dos papia bunita kon ku bo ke Un di dos cuerpo policial cu e poder total, of mas ainda cu cuerpo policial, na wak nos cosa, keda hacié tambe esey, e no a logra, e no ta, e no por, pasobra e legalmente no por, awo a bin esun di. Mira, minister Dolfi bin cu e brillante idea. Ah, si? Si. 2018 el a cuminsa. Ok. Y, y Dowers a baha na 17. Pero Dowers cu, cu, cu ministernan, anto bira nan eerste adviseur, cu Rudy tambe. E ta bai, e ta, e ta bon ku tur hende, no? Pero, ruman, laga mi konta bo un storia, Dolfi. Na aña, e du mester por ta kòrda e koe, ta kòrda ki aña di wòrdu bira. Ta ser na 97 òf ta 94, mi ta kere ta. Anyway. Un di e bianan ku Wouter Vos a bira minister van Justitie. Anto esei ta tempu ku bestuurskantoor bieu, anto ora e promé dia, Henny Man ta drenta ku prensa tambe ta drenta kuné. Pa pueblo stel di seitaran ta bai kuné. Tur kos nan ta hiba for e lugá. Laga e lugá na wèrki, fis, sushi. Esei ta tempu Vos su ofisina ta dilanti Renaissance, na di tres piso. No, e tempu e e dòkter Poster tambe sinti den. Ike Poster tambe sinti den. Nos a bai esei dje. Tempu di Atkins diet. Korekto. Pero ora Wouter Vos a yega promé di trabou, ke lugar ta na wèrk i tur, Henny man Nella laga e lugar na wèrk pa Henny. Ora nos a yega seka Wouter, ba Wouter tur no ta tin niun hende sintá. Helen van der Wal sintá ahi. Anto mi a bisa mi yus, pero ta kon esaki ta bai wou señor traha ku ista wèl? Laga e traha. Mi a bis'é, pero wawa bo ta konfi'é? E di komi mi yu, time will tell. Pero bo sa ku wòt i kita ta speshal, no? Ku tabata na Aruba Huis, mep raha, no tin mas mep ku Miro ta bian. Miro a bin traha koordinador di wòt i e presta nunka na trabou, pa riba payroll si. Anto wòt i bis'é, ta daba un trabou di di revisá lei di tráfiko òf kiko ta. Pero el a bin keda. Anto esaki ta promé di sèptèmber diesnuebe 94. Promé di sèptèmber 1994 mi ta kontando bo un kos di 30 aña pasá, pa ta eksakto, kasi 30 aña, sèptèmber no yega ainda. E tempu el a keda traha ku Watty. E ta yurista, kiko. And the rest is history. Despues bo ta kòrda ku el a bin, òf nan, mi por bisa ku ta e, pero Pero loke mi ke splika bo ta, Dolfi, no ta eksistí e kos ei. Ku mi ta traha ku mep, despues mi ta traha ku avp, no, mi ta un profeshonal. No, e ta bai na Aruba no. Bo por ta koordinador di Dios i diabel. Den bida bo tin ku hasi skogensia. Òf bo ta bisa mi no ta traha ku niun, mi ta hasi mi trabou komo polis, òf bo ta bai hopi serka. Pero ora bo bai hopi serka di esun, bo bai hopi serka di e otro, pasobra bo ta falta esun rèspèt. Òf bo ta gaña nobo. Pasobra bo no por keda fiel na tur hende. Dus. Mi ta konta bo un storia di Helen van der Wal. Despues Helen van der Wal tabata huntu ku ku Rasmijn, ku Zandam i nos tur ta karga kargo zak. Despues Watty Vos mi a kore ku tur. Ku ku Hulanda den background. Awe despues di 30 aña Dolfi. So mi ta tei 30 aña pasá ora Helen van der Wal ta sinta promé dia ku Watty. Mi sa kiko a pasa ku Watty i mi sa kiko a pasa ku Helen. Ta esey ta kona ku mi bo papia paso mi ta tey ruman. I awe na binti 24 kasi 30 aña despues mi ta mira me un kota bo tabata bon ku ku Rudy despues bo a bai ku Dowers bo a bira miho amigo di Dowers despues Andin a bin bo a sinti ku Andin no e ko no bai muchu ko bo a konvense Andin pa bo lanta NCTVI a bin Rocco Hesus ahorita bo yu a bira minister. Anto mira kon bo kaba bo. Bo ta komprende? Mi, mi ta ègt mira e mesun kos di Watty Vos ta pasa mi dilanti pero awor ku Ròkòchò. E, e, e pida ei di laga otro kai ta algu ku ta biba den politika na Aruba hopi tempu. Hopi aña, hopi dékada. Riba mesa di sakrifisio, daña bo nòmber, atachá bo integridat i kita bo for trabou. Ami ke desea tur hende éxito y hopi hende éxito den e trayecto aki, pasobra ami ta para na niun banda. Mi ta comprende lo ke bai corte y si bo tin rason hermano entonces bo ta gana, pero si bo no tin rason, abo un carta kita bo for trabou. Esei ta bida. Asina bida ta. Anto bo a mira te unda nos ta bai yega. A bira tres or mas diesinco minuut. Awor Speedy cu mi dos or di cu mi nos a caba trempa, mi si dos or y mei mas tarda. Pero ya nos ta 45 minuut despues, nos ta cuarto pasa di tres aki na Aruba awe. Danki pa bo sintonia. Nos ta consciente cu tur merdia bo tin varios opcion unda pa bo sigui bo noticianan di cerca. P'esei nos ke bisa bo danki y nos ke aba bo sa cu nos ta aprecia cu bo ta tur merdia claba manera bolo preto na bruid pa bo sigui nos noticia di cerca. Esei ta bo boso. Sunchi dushi awe ku hopi salu riba dje. Pasobra sunchi dushi ku hopi salu. Nos a wak. Ta ho, segun Alá ta hole ta. Ta hole piská. Awel di mardugá mi ta kohe. Dianan aki e trabou ta duru pero nos ta kontento. Kos ta bai bon. Mi bròdernan ta on. Esei ta importante. Pasa un felis atardi te maña mèrdia n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan.